אקעי, אונז האלטן אזוי. אונז האלטן אין די הקדמה פון די משנה תורה, אונז האלטן הלכה ב', די גאנצע זמן גייט זיין שיעורים אויף הלכה ב', ביז ראש השנה עט ליעסט. ביז ראש השנה. אם ירצה השם, וויבאלד ס'רעדט זיך וועגן כתיבת התורה, יא, כתיבת התורה און די נישט כתיבה פון תורה שבעל פה, דאס איז די נושא. ס'דא נאך נושאים דא, אבער דאס איז איין גרויסע פרעימינג פון די נושא וואס איז דא אין דעם הלכה. ווען האט מען דאס אנגעהויבן? אונז האלטן מיט די פתיחה. אונז האלטן נאך אלץ אינמיטן די פתיחה. כ'ווייס נישט ווי דו קוקסט, האסט די ראנג בוק. די פתיחה האט אויך א הלכה, סאו איטס די ראנג וואן. דערס סאמווער מאר. יו קען ברינג א רמב ם. יא. סאו, וואס האב איך געווען מיטן זאגן? סאו וויבאלד ס'רעדט זיך וועגן שרייבן די ספר, האב איך געטראכט אז מסתם האט עס צוטון אויך מיט די סוגיא פון די שלשה ספרים נפתחים בראש השנה, דאס האט צוטון מיט די זעלבע זאך, אם ירצה השם גיי איך ווייזן ווי אזוי, באט דעטס סאו יו שוד אנדערסטענד דעט ס'איז אויך הכנה צו ראש השנה. שלשה ספרים נפתחים, ר' כרוספדאי האט געזאגט אז ראש השנה איז דא דריי ספרים. פון צדיקים, בינונים, רשעים. די אייבערשטער האט געשריבן אפאר ספרים, איינער פון זיי איז די. אקעי, מ'וועט זען. זאג נאר די סדר. עניוועיס, אונז האלטן דא אזוי, און ס'דא זייער אסאך זאכן צו צו קאווערן אין די אין די אין די נקודה. אונז האבן געלערנט די לעצטע די לעצטע גרופע שיעורים, אונז האבן שוין געלערנט אביסל די הלכה אויכעט, אבער די לעצטע גרופע שיעורים אפישעלי, איך מאך אזוי, כ'זאל האבן אין מיין קאפ א געוויסע סדר. געווען וועגן די וועגן די נקודה פון די פירוש המצוות וואס די אייבערשטער האט געגעבן מיט משה, דאס האבן זיי געקאווערט מער ווייניגער וואס אונז קענען. יעצט ווילן אונז לערנען וועגן די סטעפ פון די זאך וואס הייסט אז משה רבינו האט געשריבן די תורה שבכתב און געזאגט די תורה שבעל פה. אונז האלטן נאך פאר, דארף מען געדענקען, אונז האלטן דא כאילו אין די סדר המסורה, אונז האלטן נאך פאר משה מסרה ליהושע, עטליסט פאר יהושע לזקנים, עני נאך אסאך סטעפס, בעצם די גאנצע הקדמה איז געווען צו מסביר זיין די מסורה פון תורה שבעל פה, ביז ס'קומט אן צו די רמב ם וואס ער מאכט א סאמערי פון די גאנצע תורה שבעל פה און אזוי ווייטער, אונז האלטן נאך אסאך פארדעם, זייער אסאך סטעפס פארדעם, אונז האלטן אין דעם וואס משה רבינו האט געשריבן די תורה שבכתב, ווען לפני מותו, דאס איז די לשון הרמב ם, איך ליין עס פאר כל התורה, דאס הייסט די תורה שבכתב, יא, כתבה משה רבינו. אין רמב ם כל התורה ס'איז מער מדויק, האב איך שוין געלערנט תורה איז טייטש תורה שבכתב יא, פריערדיגע הלכה האבן מיר געלערנט תורה ומצוה, תורה איז טייטש תורה שבכתב, סאו כל התורה כתבה משה רבינו כתבה משה רבינו, דאס הייסט משה האט געשריבן די גאנצע תורה וואס מיט תורה שבעל פה, יענץ הייסט נישט תורה יענץ הייסט מצוה, יא, די גאנצע תורה שבכתב האט משה געשריבן, ווען האט ער עס געשריבן? קודם שימות, נישט דאס זאל נישט מיינען נאך ער איז געשטארבן יא, נאך ער איז געשטארבן שרייבט ער שוין נישט, אבער פארדעם, אויך זאל עס נישט מיינען. אסאך פארדעם, אונז האבן געלערנט אביסל וועגן דעם לעצטע מאל, אבער על כל פנים, עס גיבט עפעס אזא מעמד, כתיבת התורה, סוף ימיו, סוף ימי משה, בכתב ידו, אויך האט מען אביסל געלערנט וועגן דעם, האט אליינס געשריבן, איך ווייס נישט וואס איז די הכרח בעצם פון דעם, אבער אזוי שטייט אין רמב ם, ס'דא אויך לשונות אין חזל, וואס מ'זעט אז משה האט געשריבן בכתב ידו. און נישט נאר דעם, ער האט געשריבן דרייצן ספרי תורה לויט ווי רמב ם ברענגט, ונתן ספר, איך ליין פאר דא, ונתן ספר לכל שבט ושבט, געבן א ספר פאר יעדעם איינציגסטן שבט, ס'הייסט 12 ספרים פאר 12, פאר 12 שבטים, יא? און די דרייצנסטע, די חשבון לויט, לויט ווי איך פארשטיי די חשבון דא איז אז מ'רעכנט, ידוע אז ס'דא צוויי וועגן פון רעכענען דרייצן שבטים, רייט? 12 שבטים, סארי. יא, אלעמאל דא 12, די שאלה נאר ווער זענען די 12, אדער איז יוסף איינס און לוי איינס, אדער איז יוסף צוויי און לוי נישט. אדער איז יוסף. וואס זאגט מען? מ'האט גערעדט אז. נאכאמאל. ס'זענען דא דרייצן שבטים, אדער אן לוי אדער מיט מנשה און אפרים. דא לכאורה רעכנט מען 12 חוץ פון לוי. ס'איז געווען 12 ספר תורה פאר יעדע שבט, אינקלודינג מנשה און אפרים, און א דרייצנסטע פאר שבט לוי, וואס דאס איז נישט קיין ספר תורה וואס באלאנגט פאר עני שבט, אזוי ווי אונז לערנט. ספר לכל שבט ושבט הייסט חוץ פון שבט לוי, זייער אינטערעסאנט ווייל מ'דארף באלד זעהן וואס געשעט מיט שבט לוי דא, די רמב ם איז נישט גורס דא שבט לוי, זייער אינטערעסאנט אין די, ס'איז א הערה, איך גיי נישט רעדן וועגן דעם היינט, ס'איז א הערה אז אין די אין די ווערזשן וואס די רמב ם'ס פיינעל ווערזשן פון די מעשה איז ער נישט גורס בכלל שבט לוי, כהנים איז נישט גורס בכלל די גאנצע זאך, הגם שטייט בפירוש אין די תורה אז משה רבינו האט עס געגעבן פאר די כהנים פאר לוי, די רמב ם איז נישט גורס, די רמב ם רעכנט וואס זאגט ער יא אויף די דרייצנסטע, ספר אחד נתנהו בארון לעד. די ספר שטייט בפירוש אז ער האט עס געגעבן פאר די שבט לוי, א פסוק פארדעם, און אויך די רמב ם אליינס אין פירוש המשנה ווען ער ברענגט די מעשה זאגט אז ער האט עס געגעבן פאר די דרייצענטע שבט לוי, ס'זעט אויס אז די רמב ם האט געהאט עפעס א ענין נישט צו גורס זיין שבט לוי אין דעם אין די מסקנא הסופית אין דעם אין דעם מעשה. דאס דארף מען פארשטיין, איך זאג נאר איך ליין נאר פאר מיט הערות. און דאס דאס איז די דרייצענטע ספר געלייגט ליגט אין די ארון, און דאס איז לעדות. כ'גיי באלד רעדן וואס איז די עדות, ווייל דאס איז מיין שיעור היינט, מיין גאנצע שיעור איז בעיסד ארום, כ'זאג נאר, טריי זאגן זאגן איין זאך אין יעדע שיעור, יא, יעצט איז נאר די הקדמה, שוין, אבער מיין היינטיגע שיעור גייט זיין וואס איז די עדות פון די תורה וואס ליגט אין די ארון. שנאמר, אזוי שטייט א פסוק אין פרשת וילך, לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית ה' אלקיכם, יא דאס איז די מקום ווי מען לייגט עס, די גמרא האט פארשידענע חקירות פונקטליך ווי, נעבן די ארון, אויף די ארון, אין די ארון, שוין פרטים, על כל פנים צוזאמען מיט די ארון, די גמרא רופט די ספר ספר העזרה, דאס איז די ספר וואס ליגט אין די ארון, דאס הייסט אינסטעד פון די רמב"ם זאגן אז דאס איז די ספר וואס באלאנגט פאר שבט לוי, דאס איז די ספר וואס ליגט אין די ארון, מצד די ארון, וואטעווער, אין די. אין די בית המקדש, והיה שם בך לעד, אזוי שטייט אין די פסוק אז די ספר וועט זיין לעד, דאס וואס די רמב"ם האט א מינוט צוריק געזאגט, ספר נתנו לעד מיינט ער סך הכל כמו שכתוב והיה שם בך לעד, ער זאגט נישט וואס די עד איז, ברענגט נאר די פסוק, עדות טייטש, גוד קוועשן, וואס איז טייטש עד? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וואס די רמב"ם מיינט, איך ווייס וואס ס'שטייט דא. וואס? דאס קען זיין, דאס איז נישט טייטש די ווארט עד. עדות קען מיינען, איך וויל נאר זאגן, עדות קען מיינען צוויי זאכן, ס'קען מיינען אין די תורה, אין עבריש, חומש מיינט האט עדות צוויי אנדערע מינינגס, האבן עפעס א שייכות אבער גאנץ גאנצן אנדערע מינינגס. איינס איז מלשון ווארענונג, העידותי בכם היום את השמים ואת הארץ, יא, איך ווארן ענק אן. עד הגל הזה, א ווארענונג איז דעם גל, נישט, מ'קען אויך זאגן מלשון וויטנעס, אבער פשוט טייטש איז א ווארענונג. צווייטע טייטש איז מלשון וויטנעס, יא, מלשון אזוי מ'זאגט עדים, עדי שקר, עדי אמת, לא תענה ברעך עד שקר, יא, נישט קיין שאלה פון קיין ווארענונג, ס'איז זיכער א שאלה פון זאגן עדות, וויטנעס, אויף ענגליש. ס'האט א שייכות אז עדים דארף מאכן א התראה, קענסט זאגן אז איינער זאגט, בפשטות איז צוויי אנדערע זאכן. א עד איז א וויטנעס. דאס איז די טייטש. אז ער זעהט קען ער דיך ווארענען, ס'האט עפעס א שייכות, באט ס'איז טו מינינגס, דעיר נאט די סעים מינינג. ס'דא אויך א דריטע מינינג פון א צירונג, יא, דאס איז סתם א דרש. מלשון עדי עדיים. און ס'איז אויך דא א לשון עדי עד וואס מיינט אויף אייביג. דאס איז שטותים. פשטות איז דא צוויי מינינגס פון די ווארט עדות, איינס איז א ווארענונג, און איינס איז א עדות. יעצט, איך זאג נאר, לייג נאר אין די זייט, מ'קען לערנען אויף דעם ספר תורה עטליעסט די צוויי וועגן, און אפשר נאך א דריטע וועג, וואס איז אפשר קיין איינער פון זיי נישט עקזעקטלי, אבער איך זאג נאר, דער רמב"ם זאגט נישט, ער נישט טייטשט נישט דא וואס די טייטש פון די פון די לעד, ער זאגט דאך נישט וואס דאס מיינט, אבער סך הכל, און ס'איז אלסאו נאט א סאבדזשעקט, איך דארף מדייק זיין, איך מאך דא א סאבדזשעקט פון א זאך וואס ער מאכט נישט קיין סאבדזשעקט, ווייל ער וויל סך הכל זאגן אז משה רבינו האט געשריבן דרייצן תורות, 12 פאר די שבטים, איינס פאר א עד. אזוי ווי ס'שטייט א פסוק, ער וויל דאך ברענגען אויף יעדע זאך א פסוק, דאס איז תורה שבכתב, זעט מען אז משה האט עס געשריבען און מ'האט עס אוועק געלייגט, און נאכדעם ברענגט ער נאך א פסוק, אויף דעם גיי איך נישט לערנען היינט, בעז ה וועט זיין נאך א שיעור, אפשר נעקסטע וואך אדער נאך איין שיעור, והמצוה, יא, די תורה האט ער געשריבן, והמצוה, וואס דאס איז שהיא פירוש התורה, אזוי ווי אונז האבן פריער געזען, לא כתבה האט ער נישט געשריבן, יא, דאס שרייבט מען נישט בכלל, אלא וואס האט ער יא געטון, ציוה בה. האט עס באפוילן, ער האט עס אינסטראקטעד, אזוי ווי אונז האבן געטייטשט, פאר וועמען, דא הייבט שוין אן צו זאגן פאר וועמען, לזקנים, וליהושע, ולשאר כל ישראל, זייער אינטערעסאנט, ווייל שפעטער גייט ער זאגן אז ס'איז בעיקר ליהושע, און ער גייט געבן נעמען, אלעזר, פנחס, צריך לעיין וואס קומט אריין, אבער לכאורה מיינט ער דאס וואס ער שרייבט דא לזקנים איז ווייל דאס איז וואס שטייט אין די פסוק די מערסטע קלאר, אז משה רבינו האט צוזאם גענומען שבעים זקנים און זיי איבערגעגעבן געוויסע כח, די סנהדרין, שטייט נישט אז א סנהדרין אבער דאס איז די ווארט זקנים, אין אנדערע פלעצער שטייט די זקני ישראל, ס'איז די לשון הפסוק איז די מערסטע מפרש אז משה רבינו האט געהייסן פאר די זקנים, און בכלל פאר כל ישראל, אבער די זקנים ווערן אויסגערעכנט די פסוק, יהושע ווערט נישט אויסגערעכנט אין די פסוק ביי די מסירת התורה ווערט יא אויסגערעכנט אלץ די מנהיג, יא וצו את יהושע, מסתמא טראכט ער פון די פון די פסוקים, אויך א זאך וואס מ'דארף פארשטיין וואס איז די ציווי לזקנים, יא ס'איז כאילו די ערשטע סטעפ אין די מסורה פון תורה שבעל פה אבער ס'איז דא דא עפעס א עפעס א זאך, אויף דעם ברענגט ער א פסוק שנאמר, אויך א זאך וואס אונז דארפן לערנען אם ירצה השם בהרחבה, את כל הדבר אשר אנכי מצוה אתכם מצוה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסיף עליו ולא תגרע ממנו. האבן שוין גערעדט אז קיינער ווייסט נישט, איך ווייס שוין יא, אבער קיינער ווייסט נישט וואס די פסוק שטייט, וואס די רמב"ם וויל פון דעם פסוק, שטייט די ווארט מצוה, זייער שיין, ווייל מצוה איז טייטש פירוש התורה, זאגט זעט מען אז משה רבינו איז מצוה אתכם, דאס איז א פסוק וואס שטייט אין פרשת ראה, יא אינמיטן ווען ס'שטייט די תורה, לא תוסיף עליו ולא תגרע ממנו, על כל פנים סאם האו דא זעט מען אז משה רבינו האט מצוה געווען פאר די אידן תורה וואס שטייט נישט, תורה שבעל פה, און די עיקר וואס ער זאגט נאר איז נישט צו זאגן אז ס'איז דא מצוה, דאס האבן מיר שוין געלערנט אין די פריערדיגע פסוק ואתנה לך בתורה והמצוה, אבער די עיקר וואס ער וויל לערנען פון דעם פסוק איז די סטעפ, ניין, בל תוסיף איז נאך א זאך, אבער וואס ער וויל דא, וואס ער האלט דא בעצם, מ'דארף געדענקען די באופן כללי די סעיף האלט אין די סטעפ פון מסירת התורה, פון ציווי התורה. ערשטע הלכה האבן מיר עס געלערנט ווי די אייבערשטער האט געגעבן פאר משה תורה ומצוה, כל המצוות שניתנו למשה, דאס הייסט משה קיבל תורה מסיני, סטעפ וואן אדער סטעפ זירא בעצם מיט די רמב"ם'ס חשבון, נאכדעם סטעפ וואן איז משה האט געגעבן די תורה פאר די אידן, משה האט געגעבן די תורה פאר אידן בכתב, יא, לקוח את ספר התורה הזה, ס'איז ממש ער נעמט די תורה וואס ער האט געשריבן ער געבט עס פאר פאר די שבטים און פאר און פאר די ארון. און חוץ פון דעם הייסט ער זיי, באפעלט ער זיי די תורה שבעל פה. דאס איז די סטעפ וואן פון מסירת התורה, און אויף דעם ברענגט ער די פסוק, די פסוק האט דער רמב"ם געלערנט, שטייט אז משה רבינו האט באפוילן פאר די אידן תורה שבעל פה, און פארשטייט זיך אויף דעם תורה שבעל פה קען מען נישט ארויפלייגן אדער אראפנעמען, אזוי לערנען זיך לא תוסיף ולא תגרע, אז פשט איז, לכאורה, אזוי, איך זאג נאר א פשוט'ע טייטש מ'זאל עס קענען אדורכגיין פאר יעצט, אז פשט איז, לא תוסיף ולא תגרע, די הוה אמינא פון לא תוסיף ולא תגרע הייבט זיך נאר אן ביי תורה שבעל פה. א זאך וואס שטייט, שטייט דאך, וואס איז שייך? האט דאך געגעבן, נעם דאס אויך. דארף נישט זאגן לייג נישט צו א שטיקל צו תורה, וואס זאל איך, וואס זאל איינער צולייגן א, צושרייבן א שטיקל? איך גיי רעדן וועגן דעם, אבער ס'שטייט, די תורה האט נישט קיינמאל קיין הוה אמינא אז איינער גייט צושרייבן א שטיקל צו די תורה, עז פאר עז איי נאו. אבער וואס ס'האט יא, עטליסט לויט ווי אונז לערנען אויף די מינוט, וואס ס'האט יא, עס זעט אויס, אויב ס'דא פירושי התורה, תורה שבעל פה, עס שטייט נישט, קען איינער קומען מארגן און זאגן אז משה רבינו האט געזאגט נאך א זאך. וואס מ. קען איך נישט זאגן אז ער האט געשריבן, איך זאג מ'קען צושרייבן באט נאט דעט, נאט די הוה אמינא, אדער אראפנעמען א זאך און זאגן ער האט נישט געזאגט. און לכאורה דאס איז די רמב"ם געלערנט לא תוסיף ולא תגרע, דאס איז נישט די די משנה'ס פשט און די גמרא'ס פשט לא תוסיף ולא תגרע קיינמאל, אבער די רמב"ם לערנט אפאר מאל די פשט בערך, אז לא תוסיף ולא תגרע איז בעצם די מצוה, די חיוב פון די כאילו עיקר האמונה פון די זאך צו זאגן אז דער פירוש התורה אזוי ווי ס'איז מקובל דאס איז ממשה מ'טאר נישט זאגן מער, נישט זאגן אז זאכן וואס זענען דרבנן זאכן וואס זענען לימודים אז זיי זענען מסיני און אויך נישט ווייניגער נישט אראפנעמען זאכן נישט זאגן זאכן אז וואס זענען געווען מסיני אז זיי זענען נישט ס'הייסט כאילו בעצם א א קראי אדער א בייתוסי צדוקי איז עובר אויף לא תגרע אזוי זאגט דער רמב"ם און דער רמב"ם זאגט אויך בפירוש פארקערט אז דער וואס זאגט אז אויף דרבנן איז דאורייתא איז הוסיף ולא תוסיף, דאס איז די רמב"ם'ס פשט, און ממילא לערנט ער עס אריין, ברענגט עס שוין פון די פסוק, אז פון דעם פסוק זעט מען אז משה רבינו האט באפוילן די אידן תורה שבעל פה, און נישט לא פחות ולא יותר, די פירוש המצוות וואס מיר האבן געלערנט פריער, און מפני זה נקראת תורה שבעל פה, פאר דעם הייסט עס תורה שבעל פה, האסט געהערט פון די זאך תורה שבעל פה, פארוואס הייסט עס אזוי ווייל מען האט עס נישט געשריבן, עד כאן וואס עס שטייט אין דעם הלכה. יעצט ווי איך האב געזאגט, איך האלט נאך ביי די תורה שבכתב, הגם ס'איז נישט די עיקר נושא דא, רמב"ם, מיר האבן גערעדט וועגן דעם שוין איין מיין איך איינמאל צוריק, די רמב"ם האט נישט אנגעהויבן מיט עני עיקרי אמונה וועגן ווער האט געשריבן די תורה און פארוואס ער האט עס געשריבן און וויפיל ער האט געשריבן און וואס ס'איז, תורה שבכתב איז נישט די סאבדזשעקט פון דעם ספר, קיינמאל נישט, ס'איז נישט דא, ס'איז דא, מיר האבן געזאגט ס'איז דא איין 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 שורה אין גאנץ משנה תורה וואס שטייט האומר פסוק זה לא נכתב מן השמים. אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס ער חזר'ט איבער קיינמאל נישט, ס'איז נישט ס'איז נישט זיין שאלה, ס'זעט אויס ער נעמט אן אז מ'ווייסט עס שוין, איי דאנט נאו וויי, ס'איז א פאקט אז ער רעדט נישט וועגן דעם קיין סאך, די איינציגסטע פלאץ וואס עס שטייט איז איז דא. און. וויפיל מאל דארף ער זאגן? עטליעסט איינמאל. ער זאגט איינמאל. ניין. דאס איז בדרך אגב. אין די ליסט, אין די ליסט פון רשעים, אין די ליסט פון רשעים. נו. קענסט אלעמאל אזוי זאגן, דער רמב"ם האט געפלעגט זיך אזוי פארענטפערן סאמטיימס ווען מ'האט אים געפרעגט אז ער שרייבט נישט געוויסע זאכן, זאגט איך האב עס געשריבן איינמאל, אקעי, קען זיין. פארוואס פילסטו דארף שרייבן מער? וויפיל מאל? צען מאל? פינף מאל? אדער אין די סוגיא נא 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 נא, איך וויל נישט, די ריזען וויי איי טינק דעט איטס מיסינג איז ביקאוז ס'איז אין די ראנג פלאץ, אין אנדערע ווערטער, דער רמב"ם, איין זאך וואס ער איז געווען איז ארגאניזירט. און ער האט נישט פארגעסן צו שרייבן קיינמאל די בעיסיק, די מאוסט בעיסיק כלל, וואס פון דעם קומט ארויס די פרטים און פרטי פרטים. סאו אויב די רמב"ם וואלט געהאלטן אז די גאנצע תורה הייבט זיך אן וואס די יסוד התורה, ס'דא הלכות יסודי התורה וואס דארט שטייט אסאך זאכן, שטייט אויך דא אז ס'דא א באשעפער. ער האט נישט געדארפט שרייבן, שטייט אויך אין הלכות תשובה, האומר אין אלוה איז אפיקורס, פארוואס האט ער נישט געסומך אויף דעם? ווייל ער האט פארשטאנען אז ס'קען נישט זיין א ספר וואס זאגט די גאנצע תורה אן די ערשטע זאך זאל זיין אז ס'דא א באשעפער און וואס דער באשעפער איז און אזוי ווייטער. אבער דאס האט ער יא פארשטאנען אז ס'קען גאנץ גוט זיין אז א ספר וואס שטייט נישט ווער האט געגעבן די תורה און ווי אזוי. דעטס וואי, דעטס די וועיר די הערה איז. אוו קאורס איף יו טעקניקלי עסק מי אויב דו ביסט א למדן און זאגט ווי שטייט עס? ס'שטייט! הלכות תשובה פרק ג', נאו פראבלעם. די רמב"ם האט אזוי פארענטפערט אויף תחיית המתים. מ'קען זאגן אזוי, באט איטס נאט, איטס ריעלי מיסינג. דעטס דעטס א סעפערעט הערה וואס אונז האבן געלערנט מיין איך לעצטע מאל אביסל. אבער. איך וויל יא, איך וויל יא מסביר זיין א זאך, וואס אפשר, איך מיין אז ס'איז נישט, ס'איז נישט לפי שיטת הרמב"ם, איך זאג נישט היינט שיטת הרמב"ם, איך זאג וואס שטייט אין שיטת משה רבינו, משה רבינו, נישט רבינו משה, אבער ס'איז זייער וויכטיג ווייל ס'איז די פרשה, און אפשר, אפשר קען מען מסביר זיין מיט דעם די רמב"ם אויכעט, אבער קודם דארף מען זאגן, דארף איך זאגן וואס ס'שטייט, וואס איז די סאבדזשעקט דא. ס'איז דא אזא זאך, און איך זאג, איך זאג, טריי צו זאגן פשט אין חומש, ר' אורי האט געזאגט אז ער גייט קומען אפשר, סאו איך דארף מורא האבן. הרב אורי. איז דא? יא. אבער איך זע אים נישט, סאו איך קען זאגן וואס איך וויל ביזדערווייל. אין די חומש זעהט מען שוין, זייער אינטערעסאנט, שטייט שוין אין די חומש, די רמב ם זעהסט אז די רמב ם ברענגט א פסוק לקוח את ספר התורה הזה, זעהט מען שוין אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט ספר התורה וואס משה רבינו האט געשריבן. רייט? יעצט אין די די איך זאג פארוואס איז דאס וויכטיג דא, ווייל דאס איז דאך די גאנצע זאך, אונז האבן געלערנט די גאנצע צייט אז ס'דא א זאך וואס הייסט תורה שבכתב, ס'דא א זאך וואס הייסט תורה שבעל פה, רייט? און קענען גיין צו אריה'ס שיעור, וואס איז ווען תורה שבעל פה? קודם איך דארף קודם וויסן וואס איז תורה שבכתב, און איטס ריעלי די סעקאנד האלף אוו די סעים טינג, מעיבי, מעיבי נאט, איך וויל היינט זאגן אז בכלל נישט, אבער געווענליך לערנט מען אז ס'דא תורה שבכתב, אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע שיעורים ס'דא זאכן וואס שטייט אין די חומש, ס'דא זאכן וואס שטייט נישט, אין די חומש שטייט וויאזוי וויאזוי א מצורע ווערט טהור, פונקטליך, ס'שטייט נישט ווי גרויס א סוכה דארף זיין, באט באוט אוו דעם אר ריעלי, איף יו טינק אבאוט די הלכה, איף יו טינק למשל אין די רמב ם, און וואס מאכט א ארגאנייזד שכל פון הלכה, באוט אוו דעם אר אין די סעים הלכה, איז קיינער נישט מער חשוב אדער ווייניגער חשוב, באט מאיזושהי סיבה נעלמת, דאס שטייט אין די תורה און דאס שטייט נישט אין די תורה, דאס דארף מען אנקומען צו די קבלה, דאס איז א זייער מאדנע זאך, מיר האבן גערעדט אפאר מאל אז ס'איז חסר הסבר, מ'קען זאגן השגחה פרטית, פונקט דאס שטייט, פונקט דאס שטייט נישט, דער איז נאו דעפינישן העיר, וואס מאכט עס פונקט דאס וואס איז אראפגעשריבן דאס הייסט תורה שבכתב און דאס וואס נישט הייסט תורה שבעל פה, עד כאן. זייער פיין, די רמב ם זעהט אויס און סך הכל קוקט עס אזוי אן, ווייל די רמב ם קוקט אן אז די תורה איז א law, און laws דארף מען טון א געוויסע וועג און נישט א אנדערע וועג, און שוין, וואס איז א חילוק צו עס שטייט אדער עס איז מקובל, נישט קיין שום חילוק. אז ס'זעהט דאך אויס אז די רמב ם קוקט, עטליעסט ווען ער קוקט אויף א מצוה קוקט ער טאקע אזוי אן, די רמב ם קען מאכן א גאנצע מצוה פון זיין תרי"ג מצוות וואס שטייט בכלל נישט אין די תורה, נאר בדרך דרשה. און דו פרעגסט אים ווי שטייט עס, זאגט ער עס איז מקובל, בפירוש המקובל, דאס איז בתורה שבעל פה. אין אנדערע ווערטער נישט אלע תרי"ג מצוות שטייען אין די תורה, איך האב געלערנט ספר המצוות כדי צו לערנען דאס. ס'דא אויף מצוות, רוב מצוות, ער פרובירט זייער שטארק צו טרעפן א פסוק אויף יעדע מצוה, און אמאל נישט דא קיין פסוק, ס'דא א רמז אויף די גאנצע מצוה. מצוות התרת נדרים, יא, אפשר די רמב ם לייגט עס צוזאמען, איך געדענק נישט, אבער למשל, הפרת נדרים, זאגט די גמרא, היתר נדרים פורחין באויר, נישטא קיין אזא פסוק. ס'דא רמזים, אבער די רמב ם איז דאך קלאר אז די רמזים זענען נאר רמזים. תיקון המידות. תיקון המידות איז א פסוק, אבער, יא, אבער ס'דא אסאך פרטים אויף אזא פסוק. אבער על כל פנים, איך זאג א משל, די רמב ם קען האבן א law וואס איז נישט אין די חומש, דעטס נאט וואט מעיקס, דאזענט מעיק איט מאר אימפארטענט אז ס'שטייט, ס'האט נישט קיין שום חשיבות וואס ס'שטייט און וואס ס'שטייט נישט, ס'נאר א פאקט, דאס שטייט און דאס שטייט נישט. סאו איך, מיך זעהט עס אויס זייער מאדנע דאס, צריך עיון גדול. ממילא האב איך געגאנגען צו צו משה רבינו'ס תורה, און געטרייט צו זעהן, נאכדעם קען מען קוקן אין די מדרשים מיט די גמרות, אבער אונז קוקן אביסל אין די חומש, טרייען צו זעהן וואס איז די זאך פון שרייבן די תורה. פארוואס האט מען עס געשריבן די תורה? און אפשר דאס קען מען קענען פארשטיין פארוואס דא תורה שבכתב און תורה שבעל פה. סאו איך קען איך קען אביסל פרעגן אזוי, מ'קען פרעגן אזוי, וואט איז וואט דו ווי טינק? וואט דו ווי טינק? וואס איז די, ס'איז דא אזוי ווי מעלות און חסרונות פון זאכן וואס זענען געשריבן, מעלות און חסרונות אדער דעפינישאנס פון זאכן וואס זענען נישט געשריבן. וואס איז די פוינט פון שרייבן א תורה? פון שרייבן זאכן? מענטשן פארגעסן, רייט? און מ'מאכט הייבט מען זיך טועה צו זיין. איינער גייט געדענקן 6 טעג, 6 טעג זאל מען ארבעטן א צווייטער וועט זאגן אה ס'געווען פינף, אה ניין ס'שטייט קוק אין די בוק שטייט זעקס. וואטעווער, אה. וואס ס'שטייט ווערט אראפגעשריבען איז קען מען עס טשעקען, אקעי קען מען עס טשעקען. איז דא יא טאמער למשל מען זאל נישט פארגעסן ווייל קינדער קענען נישט לערנען למשל לאמיר זאגן איך ווייס איינער קומט אן אויף א פלאץ און דארט האט מען נישט געלערנט, ס'איז געווען א מלחמה, איך ווייס פאר 10 יאר מ'האט נישט געלערנט, קען מען נישט געדענקן, מ'האט נישט געדענקט, סאו אז ס'איז אראפגעשריבן קען מען עס חזר'ן, קען מען עס קען מען עס אייביג ליינען שפעטער. מ'זאל נישט לייקענען. זאגן לא דברים לייקענען. ווייל מיט דעם אלעם קום איך אלץ. ניין, איך זאג סתם ריזענס. אקעי. איך ווייס נישט, אפשר מ'פרעגט, יא. And why shouldn't we write something? פארוואס די תורה שבעל פה וואס משה לא ודברים לא כתבם? ווייל אסאך מאל שרייבן ווערט זייער צו נעראו. איך זאג אסאך מאל ווייס איך. שרייבן איז צו נעראו, אסאך מאל איז עס צו נעראו, און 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 יו מיס, מ'קען דאך נישט שרייבן אלעס, ס'ווערט צו שווער צו שרייבן ווייסטו, עס וועט זיין זייער שווער צו שרייבן אלעס. טענה'ט זיך אויף די פוינט וואס ער געמיינט, אויף איין זאך טענה'ט מען זיך, אויף א רמב ם טענה'ט מען זיך, אויף א גמרא טענה'ט מען זיך. אבער מען שרייבט עס נישט גייט מיך אויך די טעם. אקעי סאו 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 איך איך האלט בעיקר אויף די ערשטע צד רייט איך וויל לערנען וועגן תורה שבכתב היינט וואטס די דעפענישן אדער די איידיע. איך מיין אז וואס אונז אונזער מושכלות ראשונות נישט נאר פון אונז נאר אויך פון שוין א לאנגע צייט עטליעסט איז איך מיין די דריי זאכן וואס ענק זאגן איך הער אז ענק זאגן דריי זאכן און דער אלל בעסיקלי די סעים טינג באט קען עס זאגן אויף דריי וועגן. איין זאך איז. זכרון, מ'זאל געדענקען, יא? בעל פה קען מען גרינגער פארגעסן ווי בכתב, אזוי איז אונזער הנחה פשוטה, דעטס וואט ווי אלל עסום פאר סאם ריזען, אז זאכן וואס זענען געשריבן קען מען געדענקען, עס געדענקען מער פונקטליך, קענסט זאגן מער פונקטליך, באט דעס וואוד בי אנאדער אנאדער פוינט, איטס אלסא מאר עקיורעט, וויטש איז אגעין א סניף פון געדענקען, באט קענסט זאגן קודם געדענקען, צווייטנס ס'איז מער פונקטליך, קענסט אלעמאל נאכקוקן, און דאס גייט זיין די דריטע זאך, קענסט אלעמאל נאכקוקן, איטס וועריפייעבל, רייט? דיז אר די טרי פוינטס דעט אר אלל די סעים, באט דער אלל לייק אין וואט אונז, ווי העוו טו רימעמבער דעט ווי אר טאטעלי בייעסד אין דיס קאנווערסעישאן, טאטעלי לאסט אין דיס קאנווערסעישאן, ווייל אונז אלע לעבן אין א וועלט פון כתב, נישט נאר אונז בתור אידן, נאר אונז בתור יומען ביאינגס אין טו טאוזענט, כ'מיין די לאסט טו טאוזענט יערס עט ליעסט, נאט אנלי אין 2023 נאר בערך פון יער זירא, און עקטשעלי פראבעבלי פראם אבאוט לייק פאר האנדרעט בי סי אר סאו, אר טרי האנדרעט אר טו האנדרעט, ווערעווער עקזעקטלי, סאמטינג לייק דעט. ווי אלל ליוו אין א פאוסט אורעל ווארלד, אין א ריטען דאון לאוס ווארלד. און צו אונז, פרעגסט מיך ווי איז די געזעץ? זאגסטו ס'שטייט. אז ס'שטייט נישט, ווער זאגט אז ס'שטייט? אנדערע ווערטער מ'האט פארגעסן. אפשר פארדרייסטו עס. אפשר שטייט נישט פונקטליך וואס דו זאגסט. נייתי ספר ונחזי, דעטס אווער קיינד אוו וועריפיקעישן, זיכער פאר לאוס, איך רעד נישט פון טרוט, פיליסאפיקל מופשט באופן מופשט, אבער זיכער פאר א געזעץ, א תורה וואס איז א געזעץ, אונז קוקן זיכער אן אז געשריבן איז בעסער פאר דעם, און אונז לעבן אין אזא וועלט וואס איז געבויט אויף, אונז זענען די פיפל אוו די בוק, יו נאו, לייק מוחמד סעד, באט די גאנצע וועלט וואס אונז לעבן לעבט אויף געשריבענע געזעצן, מער ווייניגער, ס'דא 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 מער אביסל מער און ווייניגער, באט נאובאדי וואוד טעל יו די אפאזיט, רייט? חוץ פאר די אלטע קולטשערס, וואס? נאו אולד, דערס ווערי אולד קולטשערס, נאן אוו דעם דעט איי נאו, וואס איך ווייס, אין די וועסט, איך ווייס נישט וואס איז דא אין. די נעטיוו אמעריקענס פלעגן מאכן נאטס. זייער געזאנט זייער שטארק, נעטיוו אמעריקענס רעד איך נישט, רעד איך נישט קיין קולטשער. די שרייבסט קען מען פארגעסן. נישט קיין קולטשער, יא יא. יא יא. אונזערע, ספר יצירה? אקעי. אפשר האט עס נישט געשריבן, אפשר האט עס נאר געזאגט. שטייט נישט, ניין. שטייט אין אנדערע, די רמב"ם זאגט, אקעי אבער די רמב"ם, די רמב"ם, וואס די רמב"ם זאגט איז נישט קיין ראיה, דעטס ריפלעקשאן. קוד בי, די רמב"ם סעיז. על כל פנים, דיז אר טו טינגס, ווי קוד סעי אנאדער טינג, וואן מאר טינג וואס איך דארף זאגן וואס איז אפשר א ענף פון זכרון, וויטש איז קאמיוניקעישאן אקראס טיים. אגעין, אונז עסומען, אזוי ווי דו האסט געזאגט פריער מיין איך, רייט? אונז עסומען אז אויב איך וויל רעדן צו איינער וואס איז זייער ווייט אין צייט פון מיך, די בעסטע וועג דאס צו טון איז עס אראפצושרייבן און אים שיקן א מעסעדזש אין א באטל, אין א בוק, און מעיק שור דערס א לייברערי דעט קיפס דעט בוק, און וויל טריי טו סעי געט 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 א פריסט טו וואטש די בוק דעט איט דאזענט געט קאראפטעד, דעטס בעיסיקלי וואן אוו די דזשאבס אוו די כהנים דעט די רמב"ם דזשאסט געיוו דעם, די גמרא אלרעדי געיוו דיס, ספר העזרה, און דאס איז די וועג פון קאמיוניקעיטן אקראס טיים אלסא, רייט? אלל דיס טינגס אר אסאמפשענס אוו פיפל, דיס איז אלל אסאמפשענס אוו טעקסטואליטי. קען בסך הכל. די אלע דריי פיר זאכן, עקזעקטלי האו יו קאונט דעם, דער אלל אסאמפשענס אוו פריימעסי אוו טעקסט אווער נאט טעקסט. א זאך וואס איז געשריבן קען מען דענקען, קען איך רעדן צו אסאך מער מענטשן, איטס א וואן טו מעני קאמיוניקעישן, איטס א וואן אווער טיים קאמיוניקעישן, עס גייט זיך געדענקען אפילו בעסער. וויטש איז דזשאסט א פרט אין די פריוויעס טינג, איטס גאנא בי וועריפייעבל, נאובאדי איז גאנא האוו טו סעי, דער רבי האט געזאגט, ניין ס'שטייט, קענסט נישט זאגן, אלל אוו דיס טינגס אר וואט ווי אסום אבאוט תורה שבכתב, און למזלינו האבן אונז א זאך וואס הייסט תורה שבעל פה, וואס פארסט אונז אסאך מאל צו טרייען צו טרעפן א וועג וויאזוי דאס איז נישט ריכטיג, אפילו דער רמב"ם האט געטרייט, אבער דער רמב"ם האט מער ווייניגער געמאכט תורה שבעל פה פאר תורה שבכתב, קאוז היז תורה שבעל פה איז דזשאסט פארטס אוו די פאזעל, דער איז נאטינג אינהערענטלי אורעל אין היז איידיע אוו תורה שבעל פה, רייט? עטליסט וואס אונז האבן געזען ביז יעצט, האט אן איידיע, אבער ס'איז נישט די איידיע. סאו דאס איז אונזער אונזער אסאמפשען. אזוי מיין איך צו פארשטיין. יעצט די אסאמפשען איז מופרך מתוכו פאר ווער ס'לערנט די חומש, פאר ווער ס'לערנט די גמרא, פאר ווער ס'לערנט די פריערדיגע מקורות. פארוואס? ווייל מ'האט נישט געשריבן די וויכטיגסטע זאכן. איף יו טינק דעט די וועי, טו סאם עקסטענט דיס איז טרו, איך רעד נישט וועגן דעם, באט איף יו טינק דעט די בעסט וועי, לאמיר אונז רעדן פון דיטעילס, רייט, און ווי טינק אלסא מעיבי יו קוד קיעפ סאם דזשענעראל ווייב גאוינג וויטאוט רייטינג טינגס דאון, אפשר, דאס איז נישט וואס אונז טראכטן ווען אונז שרייבן די מעלה פון כתב, רייט, פונקטליך, תשע אמות רחבה ותשע אמות ארכה, וואטעווער, פונקטליך דאס טראכטן אונז, מ'דארף עס אראפשרייבן, דער'ס נאו אדער וועי פאר איט טו ווארק, רייט. אלל אוו דיס טינגס, דער אר סאם פרשיות אין די תורה לייק דיס, באט אין די מאסט דזשענעראל קעיס דיס איז נאט וואט משה רבינו איז דואינג ווען היז רייטינג די תורה, רייט? והמצוה שהיא פירוש התורה לא כתבה, רייט? די מאסט אימפארטענט פארט וואס די רמב"ם שרייבט, און די רמב"ם ביי די וועי ווען ער שרייבט עס, אויך ווען ער רעדט וועגן רבי יהודה הנשיא זאגט ער עקזעקטלי דאס, ס'דא מענטשן אין די ווייטן, ס'דא די ישיבות אר נאט, ווי העוו טו, ווי העוו טו פריזערוו. קאמיוניקעישן אקראס טיים און אקראס די מענטשן קענען פארגעסן מ'דארף עס אראפשרייבן. משה רבינו האט בפירוש געטראכט וועגן די פראבלעם און בפירוש אין ספר דברים אסאך מאל. ענד הי דידנט רייט דאון וואט וואט ווי שוד האוו ריטן דאון איף דעט וואלד האוו בין היז קאנסערן. ער שרייבט נישט קיינמאל בפרט, און דעטס איך וויל פארשטייסט וואס איך זאג? משה רבינו, און איך וועל גיין שארפער, משה רבינו ווער ס'לערנט ספר דברים עט ליעסט, און עט ליעסט אביסל אין ספר שמות שוין, באט אין ספר דברים פאר שור, ווי סי משה רבינו קאנסערנד וויט די פראבלעמס אוו רימעמברענס, ער איז זייער באזארגט כי ידעתי אחרי מותי, העי איך גיי שטארבן, וואס וועט זיין נאך איך שטארב, ענק גייען פארגעסן פון מיך, ענק גייען פארגעסן די תורה, ער איז זייער קאנסערנד פון דעם, וועגן דאס. ניין אפילו גרינגער, אפילו ווען מ'זאגט פלעין א הגדה, יא? געדענקסט מצרים אז די קינדער גייען דיך פרעגן, זאג נישט נעם ארויס די בוק און שרייב עס יעצט אראפ. יא יא, איז משה רבינו איז זייער באזארגט אז מען גייט פארגעסן זאכן, ער איז בפירוש באזארגט וועגן די ערשטע פראבלעם וואס אונז מיינען אז כתב סאלווט, און זיין סעלושען איז, ס'איז א, ער שרייבט, ס'איז פארט פון זיין סעלושען, באט ער שרייבט נישט די קיינד אוו טינגס דעט יו וואלד וואנט הים טו רייט איף יו טינק דעט דיס איז די מעלה אוו רייטינג. שטימט? סאו ממילא נראה לי אז ס'קען נישט זיין אז וועגן דעם איז דא תורה שבכתב, כדי אז געוויסע זאכן עטליעסט זאל געדענקען ווערן, ווייל ס'איז נישט די מערסטע וויכטיג, קענסטו זאגן, אדער איין מענטש וועט טרייען צו זאגן אסאך מאל, תורה שבכתב שטייט די מערסטע יסודי התורה, דעטס דזשאסט נאט טרו. דזשאסט נאט טרו, עמפיריקלי פאלס, תורה שבכתב שטייט נישט די מערסטע וויכטיגסטע זאכן. אלעס קען מען טרעפן רמז, איך רעד דאך נישט יעצט פון רמז, ריעד די בוק, יו דאנט נאו האו טו בי א איד, סאו איטס יוסלעס, אזוי ווי יעדע איינער זאגט, און די חזל זאגן עס אסאך מאל, מען קען נישט זיין קיין איד פון די חומש, ווער, פון די חומש קען מען זיין א קריסט, די חזל סעי דיס פריטי אפענלי מעני טיימס, תורה שבעל פה, תורה שבכתב האט מען געגעבן פאר די גוים אויכעט, א וואוילע גוי קען מען אפשר זיין, אפשר אויך קוים, איך ווייס נישט, באט א איד קען מען זיכער נישט זיין פון דעם בוקס, ביי די וועי אינקלודינג אויך נישט פון די גמרא און די משנה, באט לעטס פארגעט אבאוט דעט, באט, אקעי נישט פאר יעצט, באט, באט, א איד, א איד קען מען זיכער נישט זיין, מען דארף עקשעלי האבן תורה שבעל פה פאר דעם, סאו בקיצור איט דאזענט, דעטס נאט די דזשאב דעט איט דאז, ענד רימעמבער דעט חזל אר אלרעדי אין א סאמוואט ליטערעט ריטען סאסייעטי, דער נאט ריעלי תורה שבעל פה פיפל רייט, דעי דזשאסט טאלק אבאוט איט. סאו איך זעהט נישט אויס אז דאס קען זיין די פשט, סאיז נישט דא נישט דא תורה שבכתב כדי מ'זאל שרייבן געוויסע וויכטיגסטע זאכן אדער זאכן וואס מ'קען געדענקן, און ולא עוד, כ'האב געזעהן איינער זאגט עס אזוי די קשיא היינט, און איך וויל זאגן נאך א שיעור וועגן יענע שטיקל רמב"ם, אבער די הייליגע רמב"ם האט געשריבן אין זיין ספר מורה נבוכים חלק א' פרק ע"א, פארוואס האט משה רבינו נישט געשריבן תורה שבעל פה, ער רעדט דארט וועגן סודות התורה וואס מ'האט זיכער נישט געשריבן, דעטס נאט נאט אווער סאבדזשעקט פאר נאו, באט הי סעיז אז די געוואלדיגע ריזען פארוואס ער האט נישט געשריבן תורה שבעל פה איז כדי כדי עס זאל נישט זיין קיין מחלוקת. ער זאגט קוק ארום די רמב"ם, זאגט די רמב"ם היינט האט מען געשריבן די גמרא, יעדע איינער זאגט זיך אן אייגענע פשט אין די גמרא, אדער יעדע איינער האט אנדערע פשט אין די תורה, משה רבינו האט נישט געשריבן די תורה, אזוי דארף יעדע איינער גיין צו די בית דין, די בית דין וועט זאגן פאר די אידן וואס צו טון, ס'וועט נישט זיין קיין מחלוקת. סאו איטס נאט אנלי איווען די רמב"ם וואס אונז זאגן אז ער איז נישט אינגאנצן אזוי, זאגט פונקט פארקערט. אז די דיס וואן אוו די ביג פראבלעמס דעט ווי דיסקאסט וועריפעביליטי רייט זאלסט קענען האבן א בוק איך דינג זיך איך רעד אסאך מאל מיט מענטשן ענד איט דרייווס מי נאטס ביקאוז דיס איז נאט א וועי טו לערן תורה עס איז ליידער א וועג פון לערנען תורה אין גלות ווייל מיר זענען סטאק אביסל איך זאג אים עפעס ער זאגט ווי עס שטייט און איך האב א פסוק די תורה איז נישט געמאכט צו ארבעטן אז מען זאל דארפן ברענגען א פסוק פאר יעדע זאך. דאס איז נישט קיין וועג פון לערנען. דו ביסט נישט מסכים? איז נישט. איך ווייס נישט וואס זיך צו טון. האסט נישט קיין שכל. איך האב נישט קיין שכל. מ'קען זיך דינגען צו ס'מאכט סענס. אבער די די אז כאילו די וועריפיקעישאן פרינציפעל, די מקור האמת איז אלעמאל אז ס'שטייט, איז פלעין נישט אמת, ס'איז דא א תורה שבעל פה. די אייבערשטער האט געגעבן פאר אידן צוויי תורות, און ס'נישט דא קיין שום פריימעסי פאר די תורה שבכתב, דעטס ריעלי וואט די גמרא האלדס, סעיז, ווען איט סעיז דעט דער איז טו תורות. און די אייבערשטער האט געגעבן פאר די אידן, דאך די פשט, נישט פשט אז, און אזוי ווי אסאך, איך וויל נישט אריין קריכן אין אלע מיני קאנטראווערסיס, באט איטס זיכער דעט דיס איז נאט, דיס איז נאט די וועי דעט דעי טינק. און בפירוש, און דער רמב"ם זאגט, איך וויל זאגן פון די פרשה, איין סעקונד. אין די פרשה פון פרשת ראה, שופטים, יא? שטייט אין די תורה, וואס זאל מען טון? ביי די וועי, איטס עמעיזינג, דער רמב"ם ברענגט עס, דער רמב"ם זאגט שטייט, עס איז וויכטיג, דער רמב"ם זאגט שטייט פשוט פשט אין חומש, דאס איז נישט קיין דרשה, דאס איז נישט קיין חידוש פון די חכמים, שטייט אין די חומש, כי יפלא ממך דבר למשפט. וועסט נישט וויסן וואס די הלכה איז, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע. דיס איז די תורה'ס וועי אוו סעיאינג אין אורח חיים אין יורה דעה אין חושן משפט אין אבן העזר, רייט? וויטשעווער קיינד אוו הלכה יו וואנט נאו. רייט? וואס גייסטו טון? וואלט ער נישט געזאגט סייט, דיס איז די, דיס איז די, די, די רעלידזשען אוו די ריטען בוק. ופתחת ספר תורה ודייקת היטב וחיפשת וחקרת ודל, ווייסטו זאגן מ'דארף מאכן דרשות, ודרשת, האסטו, און און עס טון. אדער לויט די רמב"ם האט מען געדארפט זאגן, וחקרת אצל הזקנים וואס איז די מסורה פון משה רבינו, לויט די וואס די מ'קוקט און עס טון וואס משה רבינו האט געזאגט. די תורה זאגט נישט קיין איינע פון די זאכן, וואס זאגט די תורה? זיך אויף צאמפאקן די פעק, וקמת ועלית אל המקום ההוא, וועסט גיין אין דעם פלאץ אשר יבחר השם, וואס דארט זענען דא די ובאת אל הכהן ואל השופט אשר יהיה ביום ההם, ודרשת, וואס הייסט ודרשת? נישט וועסט מאכן דרשות אין די תורה, יא, וועסט פארשן פון דעם כהן אדער פון דעם שופט, ויגידו לך את דבר המשפט, און וועסט טון על פי התורה אשר יורוך, נישט על פי התורה אשר קיבל ממשה מסיני, אדער על פי וואס שטייט אין זיין שולחן ערוך, אדער רעדט עפעס א מגילת סתרים וואס עס שטייט נישט קיין תורה שבכתב, יא, מען שרייבט נישט, האט ערגעץ א מסורה, שטייט נישט קיין איינע פון די זאכן אין די תורה, עס שטייט נישט אז מען דארף זוכן נישט א געשריבענע בוק און נישט א אורעל בוק, רייט, וויטש איז דזשאסט די סעים איידיע, ס'שטייט אז מען גייט גיין צו די כהן אשר יהיה ביום ההם, און די זעהסט דאך אז די תורה, דאס שרייבט דאך משה רבינו פון למפרע, יא, פון די פיוטשער, ער זעהט אז, גייסט פרעגן ווי, ווער זאגט אז ער זאגט וואס איך זאג? כ'האב שוין באווארענט, רייט, אזוי ווי רש"י זאגט אין לך אלא שופט שבימיך, האט שוין באווארענט דאס אז עס איז נישט משה רבינו, רייט? און אויך נישט קיין מסורה פון משה רבינו, קאז דען איטס די סעים טינג, דזשאסט א קאפי פעיסט. עס גיין. וואס איז מער א גרעי עריע וואס מען דארף פרעגן. קען זיין, קען זיין, איך זאג דיך וואס עס שטייט, היינטיגע צייטן קוקט מען אויך אויף דעם אין די תורה, סאו דאזענט מעטער. זאגט זאגט די תורה, גייסט גיין צו דעם וואס וועט זיין דעמאלטס, און וועסט אים פרעגן, און ס'דא א גאנצע מצוה אים פאלגן, און ווער ס'פאלגט נישט איז מען חייב מיתה, וואטעווער די מעשה איז, דאס איז וואס ס'שטייט אין די תורה, סאו אין אדער ווארדס, איט סעיז ווערי קליערלי דעט די וועי טו סאלוו דיס פראבלעם אוו מחלוקת איז דזשאסט די אפעזיט אוו די עצה דעט יו דזשאסט טאלד מי. יו טעל מי וואס יעדער איינער זאגט אנדערש, ווייסט וואס מ'וועט אראפשרייבן, מ'וועט עס אראפשרייבן, מ'וועט עס אריינלייגן אין א ספר, מ'וועט עס לייגן אין א סעיף, קיינער וועט נישט קענען גנב'נען, קיינער וועט נישט קענען טוישן. דעטס נאט די סעלושען דעט משה רבינו טאוט אוו עווער. ענד יו רימעמבער? נאו. כ'דארף זאגן אביסל מער, עס באמערקן, און דאס אז ס'איז יא דא א כתב, נאו נאו לעטס, סאו סאו נישט, דעטס נאט, די כתב איז נאט די סעלושען פאר די פראבלעם אוו פארגעטינג, אוו פארגעטינג די דיטעילס אוו די לאו. איט דאזענט סים דעט משה רבינו איז קאנסערנד וויט דעט פראבלעם עט אלל, וואס האט ער געטראכט וועגן דעם, קען מען רעדן עקסטער, באט ס'זעהט נישט אויס אז דאס איז די סעלושען צו די פראבלעם. דאס איז מיין נעגעטיוו ארגומענט. דאס איז נישט וואס די פשט תורה שבכתב, אבער. ס'איז די סיבה פון אראפשרייבן די סאו דעטס נאט דעטס נאט וואט תורה שבכתב איז אבאוט, איטס נאט די ריטען די מאוסט וועריפעבל פארט, נישט כאילו נישט אזוי ווי די גאנצע מחלוקת פון רבנים און קראים און משכילים און קאמס, לייק איז איט ריטען אר איז איט נאט ריטען? ס'איז נישט קיין חילוק, דעטס נאט ריטען איז נאט בעטער דען נאט ריטען פאר פורפעסעס אוו רימעמבערינג די לאו. לא היו דברים מעולם. לויט משה רבינו, די גאי דעט ראוט איט. יא יא. סאם אדער גאי, הו קעירס. יעצט. דאס איז דאס איך פרעג סתם סתם דאס איך בין נישט געפרעגט ממילא בין דם בין דין בין נגע לנגע די אינסטראקשענס פאר א כהן וואס צו טוהן ביי נגע איז די זעלבע אינסטראקשענס א איד קען פאלאוען רייט? יא יא אקעי גוט ס'שטייט בפירוש אין מפרש ספר דברים והשמר מנגע הצרעת לשמור ולעשות אשר יורו לכם הכהנים וואטעווער כ'געדענק שוין נישט די לשון אל הכהן אקעי פרעגסט א גוטע קשיא איך האב פאר דיך א תירוץ באט נישט פאר יעצט. ניין איך זאג פארקערט. איי אנדערסטענד ענד באט פאר לומדיש זאגט מען אז ס'איז א חלות וואס די כהן מאכט עס איי העוו א דיפרענט פשט. יא יא פאר שור. איי אלסא דאנט טינק דעט נגע, איים נאט שור דעט נגע מיענס א נגע צרעת, באט קען אויך זיין אז קען זיין אז יא קען זיין אז נישט, עקטשעלי שטייט נישט נגע צרעת, שטייט נגע, נגע קען מיינען, דער רשב"ם סעיז דאס, דער מפרש אפשר, עקטשעלי דאזענט מעטער, אין פשטות אלל אוו דיז אר, על פי פשט אלל אוו דיז אר בין אדם לחבירו, דם לדם מיענס רציחה, דם דם יחשב, דין מיינט דין, געלט, און נגע מיינט חוב חבלה. די גמרא דרש'נט דם דם נידה, און נגע נגע צרעת, כ'ווייס נישט אויב דאס איז די פשוט'ע פשט, באט דאס דאזענט מעטער, דאס איז דאס איז סייד נאוטס. די פוינט איז אזוי, סאו איך האלט אז דאס איז זיכער נישט די ריזען פון תורה שבכתב, און איך ווייס נישט אפילו אויב די רמב"ם טראכט אזוי, ווייל זעהסט דאך אז די רמב"ם טראכט פונקט פארקערט, ער זאגט דאך בפירוש אז דאס איז א פראבלעם, ווי מער מען שרייבט מאכט מען מער פארגעסן, איך כאפ? יו רימעמבער סאקרעטיס סעיז דעט, באט דאס איז נישט יעצט פאר יעצט. יעצט איך דארף זאגן וואס קען אבער זיין אז יא, סאו דאס איז דאס איז נישט, סאו מ'דארף זען וואס ס'קען זיין אז יא. יעצט מ'קען מ'דארף לערנען אין ספר דברים, בעיקר אין ספר דברים, אביסל קען מען שוין זען אין פריערדיגע ספרים. ס'איז דא אזא זאך ווי שרייבן די תורה. ס'איז דא אזא דין, ס'איז דא אזא מעשה אז מ'האט געשריבן די תורה. משה רבינו האט געשריבן די תורה שטייט אין פרשת וילך. ענד דיס איז סעיז אין די תורה, רייט? סאו אין אדער ווארדס לערן איך פון דעם אז ס'שטייט אין די תורה אז מ'זאל שרייבן אז מ'האט געשריבן די תורה, נאט געטינג אינטו פשט האו יו ריעד דעט, באט ס'איז זיכער אז ס'מיינט נישט, דיס איז נאט גיווינג אס א פרוף דעט דיס איז די תורה אוו משה, ווייל דאס זאגט דאך תורה אליינס, כ'מיין אלסא דאזענט ווארק עז א פרוף, באט אלסא דעטס נאט די פוינט. רייט? יו סי דעט דער'ס עפעס א מעשה אוו משה ויכתוב משה את וואטעווער איך געדענק נישט די לשון את כל התורה הזאת, משה האט געשריבן די תורה, זעהט אז ס'דא אזא ענין פון שרייבן די תורה, אינקלודינג די וואן דעט משה רבינו ראוט אין ערבות מואב, ולא עוד, ס'דא דריי פיר פינף דיפענדינג אן האו יו קאונט מצוות וואס שטייען נאר אין ספר דברים, אינטערעסטינגלי, פון אידן זאלן שרייבן די תורה, נישט נאר משה רבינו, נאר ס'דא א מצוה פון אידן זאלן שרייבן די תורה, וואס זענען די מצוות? ואתם תכתבו איז איינס. נאו, דעטס עקשעלי נאט וואן פאר די אידן, איף יו ריעד די חומש, איך רעד יעצט פשוט פשט, איך גיי איך גיי דיך זאגן, אקעי? ס'שטייט עטליעסט זעקס זיבן מאל אין די תורה אין אין ספר דברים וואס מ'זאל טון וואס מ'זאל שרייבן און וואס מ'זאל טון מיט א תורה, מיט א געשריבענע תורה. אקעי? די ערשטע זאך, לויט די סדר ה, די ערשטע, איך מאך א סדר, מיין אייגענע סדר, די ערשטע זאך איז, ביסיידס פון, אין אדער ווארדס, ביסיידס פון די סטארי וואס שטייט אז משה האט געשריבן די תורה און משה האט געשריבן שירת האזיני, וויטש איז ועתה כתבו לכם זאגט איז די אייבערשטער רעדט טאלקינג טו משה און יהושע טו רייט די שירה, על פי פשט. חוץ פון דעם, וויטש איז אלסאו פראבעבלי די סעים איידיע, חוץ פון דעם איז דא א מצוה, אזוי וואס די רמב ם ברענגט לקוח את ספר התורה, דאס זאגט משה פאר די כהנים, און שפעטער זאגט עס משה אויכעט, נאכאמאל מיין איך שטייט עס, אז מ'זאל נעמען די תורה עס לייגן לצד ארון ברית, מ'זאל עס היטן, דאס איז איין מצוה, לעד, ווי האו טו טינק וואט דיס עד מיענס, באט דעטס סאמטינג, רייט? ס'איז דא א עדות פון די געשריבענע תורה, אקעי. נאמבער טו, ס'איז דא א מצוה פאר די כהן, שטייט שוין אין פרשת שופ פאר די מלך, יא? והיה כשבתו על כסא ממלכתו וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים והלוויים, ס'הייסט די מלך דארף גיין, יעצט אז ס'דא א תורה אין די עזרה וואס באלאנגט פאר די כהנים פאר די לוויים, זאל די מלך יעדע מאל וואס ס'ווערט א נייע מלך, אר אקעי דאס איז שוין פרטי הלכה, באט די מלך דארף גיין צו יענע תורה און מאכן א קאפי, משנה התורה איז משנה טייטש א קאפי, רייט? מאכן א קאפי פון יענע תורה און עס האלטן ביי זיך, יא, כדי עס זאל למען לעשות את כל הכתוב בו, וואטעווער די ריזען איז, באט דאס איז א מצוה, ס'איז נישט נאר א היכי תמצא ער זאל לערנען, רייט? ס'איז דא א מצוה אז די מלך זאל שרייבן א תורה און עס לערנען, אקעי? מצוות כתיבת ספר תורה של המלך, יא? חוץ פון דעם איז דא א מצוה פאר די כהנים, אויך אין פרשת וילך, נאון עז די פרשה אוו הקהל. מצוות קריאת התורה של מדאורייתא, יא? קריאת התורה. איך זאג דיך זאכן וואס מען טוט מיט א געשריבענע תורה, און ס'שטייט אין די תורה בפירוש וואס די פוינט פון יענע ליינען איז. ס'איז נישט אז מ'זאל אויסגעפינען וואס ווען איז שמיטה, ס'איז כדי למען תלמד ליראה און אזוי ווייטער. אין אדער ווארדס, איינמאל אין זיבן יאר, דאס איז נישט קיין וועג פון לערנען, רייט? נאובאדי איז גאנא רעמעמבער די הלכות פון סעווען יערס אגאו. איטס פארט אוו דיס, לייק ווי קאל דיס עדות, רייט? סיי אז מען שרייבט עס און ס'איז דא אין די עזרה, מען מאכט א מלך א קאפי, און די כהנים איינמאל אין זיבן יאר ווען עס קומען די אידן אין עזרה, ווייזן זיי אז ס'דא אז ס'דא א תורה, דעטס בעיסיקלי וואט דעיר דואינג, רייט? דעיר בינג מפרסם אז ס'דא א תורה, צו מען ליינט פאר חלקים, האועווער די דיטעילס אוו די אוו די אוו די ריטואל ווארק, דיס איז סאמטינג דעט יו דו וויט א ריטען תורה מדאורייתא, רייט? ס'דא נאך א וויכטיגע זאך וואס אפשר די וויסט, א וויכטיגע זאך וואס צו ווייזן אז ס'דא אזא זאך פון כתיבת התורה, וואס דאס איז א מצוה וואס שטייט צוויי מאל אין ספר דברים, די תורה טאלקס אבאוט איט א לאט, און ספר יהושע טאלקס אבאוט האו דעי דיד איט, וויטש איז די מצוה וכתבת את התורה אויף שטיינער, רייט? אין הר עיבל, 12 שטיינער, האט מען געשריבן די גאנצע תורה באר היטב, אין ספר יהושע שטייט אויך את משנה התורה, וואטעווער דעט מיענס, מען האט געשריבן די תורה אויף שטיינער ווען מען איז געקומען אין ארץ ישראל, רייט? און אגעין נאובאדי נאוס וואט דיס וואס פאר, דאס איז א גאנצע מצוה, יא, נישט נישט עפעס א סתם א מעשה, איך ווייס נישט צו די גאנצע אדער נישט, דאס פרעגן מפרשים, פארשידענע מפרשים וואטעווער דעי טעל דעם טעל יו, באט דעט דאזענט מעטער טו מיי פאר מיי פורפעסעס, די תורה, התורה, וואטעווער ס'האט א דין התורה, איך ווייס נישט צו די התורה מיינט די גאנצע תורה, אדער יא, דעטס אקעי, פארשטייסט, וואטעווער ס'זאל נאר זיין, יעדע איינער זיך זיין פשט, ס'דא אסאך השערות אין די ראשונים און אין די גמרא שוין וואס פונקטליך מ'האט געשריבן, אבער. וואטעווער איט איז, דעטס די תורה, שטייט וכתבתם את התורה, דברי התורה, דאס שטייט. און סאו דערס סאטש א טינג עז רייטינג די תורה אן ראקס, אויף א, כ'ווייס נישט אויף וואס מ'האט געשריבן די תורה, אויף קלף אין די אין די עזרה, וואטעווער איט וואס, און אזוי ווייטער, רייט? ס'איז דא אויכעט נאך צוויי מאל, און אויך זייער אינטערעסאנט ווען מ'קען זען אז דאס איז א זאך וואס האט זיך, וואס איז א חידוש פון ספר דברים, ביקאוז דער איז א סימילער פסוקים אין ספר שמות ווער איט דאזענט סעי דעט, רייט? יו נאו דעט פרשיות קאוז יו ריעד איט עווערי דעי. דאס שטייט וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, צוויי מאל שטייט עס, אין פרשת שמע און פרשת והיה אם שמוע, אגעין ווי העוו א פשט פון די חכמים אז ס'מיינט שרייב די פרשיות, פשטות מיינט עס די תורה. נאו אגעין האו דו יו מקיים איט, קען זיין מ'איז מקיים דורך שרייבן די פרשה, באט דעטס אלרעדי א דיטעיל אוו האו טו דו איט, מ'קען דאך שרייבן די גאנצע תורה, ס'איז געווען א זאך וואס מ'האט געזאגט אפשר זאל מען שרייבן עשרת הדיברות, דא סאטש א מנהג וואנס. און אפשר עסטו שרייבן די גאנצע תורה, ס'פיט דאך נישט, שוין, איז האבן חכמים געזאגט מ'זאל שרייבן די פרשה, באט די פוינט איז אז דאס איז פארט אוו כתיבת התורה, יו העוו טו רייט אן יור מזוזות, אן די דאר, יור תורה, רייט? ענד ווי סי קליערלי דעט אין, ביקאוז דעטס וואט איי וואס סעינג, אין ספר שמות איז די סעים, רייט? וקשרתם לאות על ידך שטייט שוין אין, שרייבט מען אין די תפילין, רייט? שטייט שוין אין ספר שמות צוויי מאל, קדש בו קביעך, און דארט שטייט נישט וכתבתם, פארוואס נישט? די תורה דידנט טאלק אבאוט רייטינג די תורה יעט אווער דעיר, לויט ווי אונז לערנען דא פשטות האט עס צו טוהן, מ'קען זאגן נאך זאכן אבער פשטות האט עס צו טוהן מיט דעם וואס מ'רעדט נישט פון יענע נאכנישט פון די תורה, די תורה האט מען נאר געשריבן בזמן משנה תורה, דער'ס נאו תורה טו טאלק אבאוט, יו קענט טאלק אבאוט רייטינג די תורה ווען דער'ס נאו תורה, רייט? און ספר דברים האול טיים טאלקס דעט דער איז א תורה, די תורה איז צו שרייבן, ספר שמות רעדט זיך נישט אז ס'איז דא א תורה, ס'איז זשאסט א סטארי ביפאר דער וואס א תורה, רייט? אר בשעת מתן תורה, אקעי. על כל פנים, דיז אר אלל טינגס אבאוט רייטינג די תורה, אקעי, וויטש סעי בפירוש אין ספר משנה תורה, נאכדעם חוץ פון אלעס איז דא, די גמרא לערנט אז ס'איז דא א מצוה פאר יעדע איד צו שרייבן א תורה, דאס איז אלרעדי דרשות. אז יעדע איד דארף האבן א תורה, דאס שטייט נישט אין די פסוק. ס'שטייט נישט אין די פסוק. ס'איז א חידוש פון די גמרא, ס'שטייט נישט אין די פסוק, אבער אלסאו דעט ווי דאנט נאו וואט איטס פאר. סאו הנראה לעניות דעתי. שטייט אויך מ'האט געגעבן אש שחורה על ראש דאס שטייט מעשיות אין די הימל, איך גיי רעדן וועגן די הימל, הימלישע ספרים גייט מען רעדן ראש השנה. יעצט רעדן פון ספרים אויף דער ערד, אקעי? ס'איז אויך ס'איז דא א פסוק פאר יענע ספר ביי די וועי, א מפורש'ע פסוק, אבער איך גיי נישט יעצט אריין. נאו, ווען לעניות דעתי נראה אז די סעלושען פאר די פראבלעם שטייט בפירוש אין די תורה, ווי שטייט עס? אויך אין ספר דברים קען מען עס לערנען, אבער ס'שטייט בפירוש אין ספר שמות אין פרשת יתרו, עקטשעלי אין פרשת משפטים און אין פרשת כי תשא. וויי? ביקאוז איך זאג דא, מאך באמערקן א אינטערעסאנטע זאך. וועלכע פראבלעם רעדט מען וועגן? וואס איז די שרייבן פאר? דאס קענסט זיך נישט, איך האב דיך יעצט געוויזן פון צען אנדערע פוינטס אז ס'איז דא אזא זאך פון שרייבן, ס'איז נישט כדי מ'זאל געדענקן, קאוז דיס איז, ווי דאנט איווען רייט, מען שרייבט נישט אויף די מזוזה די גאנצע תורה, ס'איז נישט די פוינט, אלל אוו דיס טינגס. ס'איז דא אזא זאך ווי שרייבן די תורה, ס'איז דא א גאנצע זאך, א גאנצע סוגיא, א גאנצע, די תורה טאלקס אבאוט טען טיימס, פייוו טיימס, סיקס טיימס, האו מעני טיימס, אבאוט רייטינג די תורה אין אלל קיינדס אוו וועיס, אויף א שטיין, אויף א האלץ, אויף א בארג, אויף א לוחות, וואטעווער. ענד איטס נאט פאר רימעמבערינג בעטער. אקעי? נאר וואס איז עס יא פאר? ס'איז דא א מפורש'ע פסוק, אוי איך זאג אז ס'שטייט דאס וועגן די תורה וואס אונז רעדן, אדער די גאנצע חומש, אדער אפשר מיינט עס נאר משנה תורה על פי פשט, שטייט וואס ס'שטייט אז מ'זאל שרייבן שטייט נאר אין ספר דברים, ספר התורה איז א ווארד דעט דאזענט סטעי אין די האול חומש אנלי אין ספר דברים. באט ווי קוד אלרעדי נאו ערליער, און אלסא אין ספר דברים איטסעלף, דעט דער ווער פריוויעס ספרי תורה. ס'איז געווען ספרים וואס מ'האט געשריבן פארדעם, און ס'שטייט אויף זיי בפירוש א גאנצע פרשה אויך ווי משה רבינו האט זיי געשריבן. וואס האט משה רבינו געשריבן פאר משנה תורה? ערבות מואב בין איך יעצט. שטייט נאך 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 דאס נתינת התורה דארט צוויי פרשות שפעטער שטייט משה רבינו האט אראפגעשריבן. יא, אונז האבן געזיצט גערעדט. ויכתב משה את הדברים האלה, ויקח ספר הברית ויקרא באזני העם, דאס שטייט אין פרשת משפטים, עס שטייט נאכאמאל אין פרשת כי תשא ווען עס איז געווען נאכאמאל מען האט גערידיד די האול טינג ביקאוז אוו די עגל, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה כתוב לך את הדברים האלה כי על פי הדברים האלה כרתי אתך ברית, די סעים איידיע, דער וואס סאמטינג קאלד ספר הברית וויטש וואס ריטען דאון, מען האט אפילו געמאכט א מעמד קריאת התורה, קריאת ספר הברית, אויף דעם האט מען געזאגט נעשה ונשמע אויף יענע קריאת התורה, דעמאלטס האבן די אידן געזאגט נעשה ונשמע אין סוף פרשת משפטים, און אויף דעם שטייט בפירוש אז משה רבינו האט געשריבן, משה האט געהייסן פאר משה עס צו שרייבן, דער איז א האול טינג רייטינג איט דאון. שטימט? רש"י זאגט דארט פשטים, וואס איז די ספר הברית? פשוט פשט איז עס, ספר הברית מיינט מען האט אראפגעשריבן פונקטליך וואס קען איך קען מען קען טרייען צו קוקן און דארט זעהן פון ווי ביז ווי ס'איז בערך, באט די איידיע איז אז ס'איז א ספר הברית, שטייט בפירוש ספר הברית, רייט? וואס איז דער ספר הברית? אין דעם ספר שטייט בערך וואס עס שטייט אין פרשת יתרו, אם שמוע תשמעו בקולי והייתם לי סגולה, און וואס מיינט שמוע תשמעו בקולי ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מ'זאל נישט מאכן קיין מצבה, נישט מאכן קיין מזבח, מאכן נאר א מזבח אבנים, און וכו' וכו' וכו', און אויב וועסטו דאס אלע זאכן טון, הנה אשלח מלאך כ'וועל דיך העלפן, דאס איז וואס עס שטייט אין די תורה, דאס איז א סקראול וואס עס שטייט אויף דעם די ברית, ברית מיינט א קאנטראקט, און יעדער איינער פארשטייט, עטליעסט איך פארשטיי, אז פארט דא מ'זעט א גאנצע ס'דא אסאך אופנים פון מאכן דא אשה נקנית בשלושה דרכים יא, ס'דא אסאך, שלש דרכים נישט שלושה. ס'דא א גאנצע ס'דא א סדר וויאזוי צו כורת ברית זיין, אברהם אבינו האט עס געמאכט מ'מאכט עס מיט קרבנות, מ'האט געמאכט קרבנות לשם דעם כריתת ברית, חגיגה, מיט דם, ס'דא. פרעגן, ביסט מסכים, ביסט נישט מסכים, מ'האט דאס געטון. דאס געטון נאכאמאל אין הר עיבל, רייט? וענו כל העם ואמרו אמן, יא? און ס'איז דא אויכעט, ס'איז דא נאך א זאך, כ'דארף זאגן נאך איין וויכטיגע זאך וואס גייט צוזאמען, ס'איז דא א שבועה, רייט? אלה בשבועה, ס'הייסט מ'איז זיך מקבל, דאס איז קאלד דם, רייט? אויב די, אויב איך וועל דאס נישט טון, וועל איך באקומען אלע קללות, דאס איז נאך א וועג פון מקבל זיין א שבועה, מקבל זיין א ברית. ס'איז דא אויכעט א זאך וואס יעדער, וואס איז פשוט, אז מ'שרייבט עס אראפ. מ'שרייבט עס אראפ, און מ'נעמט דעם כתב און מ'ליינט עס פאר, אר וואטעווער איט איז, באט דעם שרייבן, דאס איז א פארט פון די חלות, ס'מאכט די חלות אזוי ווי א שטר, שטר פון די. פון די ברית. אין דעם שטר קען מען שרייבן אויף א כתב, יעצט סינס פארט אוו די ברית איז, זאל מען זאגן אז מען דארף עס געדענקען, און וואס משה רבינו איז כסדר באווארגט אז מען גייט פארגעסן והפר את בריתי, האט מען עס אראפגעשריבן, און אזוי ווי יעקב אבינו האט געמאכט עד הגל הזה, דאס טייטש א עד. רייט? עד והיה שם בך לעד, ס'איז א ווארענונג צו ס'איז א וויטנעס, כ'ווייס נישט, כ'מיין עס איז מער א ווארענונג ווי א וויטנעס, קאוז אויף דא שטייט, אז זאגן, אז מ'וועט קומען שפעטער זאגן, ס'איז געווען, פארוואס א שטר, די איידיע פון א שטר ברית איז וואס? כאילו, ס'איז נישט מ'זאל געדענקען וואס דארפסטו טון, נישט דאס איז די איידיע, די איידיע איז אז כ'וועל דיך קומען מארגן, כ'וועל זאגן ווי איז מיין, פארוואס ארבעטסטו אין מיין פעלד, האסט דאך פארקויפט, וועסטו זאגן וואס הייסט, לא היו דברים מעולם, כ'האב נישט פארקויפט, כ'וועל דיך ארויסנעמען די ברית, זאגן דו האסט דיך אליינס פארגענומען עס טון כך וכך, יא? כ'האב פארקויפט פאר א עבד, וועסטו זאגן ניין, איך ארבעט נישט פאר דיך. דא שטייט עס, יא, ווי המן געזעזן, עס שטייט. וענתה השורה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, ס'מיינט נישט מ'גייט נישט פארגעסן וויאזוי צו לייגן תפילין, ס'מיינט מ'גייט פארגעסן אז אונז האבן עפעס געסיינט א קאנטראקט דא. גייט זיין געשריבן אויף שטיינער וואס האלט זיך א לאנגע צייט, צו אין א שורה וואס, אנאדער וועי ביי די וועי, וואס מ'חזר'ט כסדר סאו יעדער איינער ווייסט דערפון, אדער אין א ספר תורה וואס ליגט אין די ארון. וואס איז געהאלט זיך, און ס'גייט ווייזן אז ס'איז דא די דיעל, ס'איז נאכנישט בטל געווארן, ס'איז דא. דאס איז די איידיע פון די ספר הברית וואס שטייט בפירוש אין ספר שמות, שטייט אויך נאך צוויי זאכן, ביי די וועי, מיר זעהן אין די תורה איז דא נאך צוויי ספרים וואס ווערן דערמאנט, ס'דא נאך ספר מלחמות השם, א היסטארי בוק, באט ס'דא נאך צוויי ספרים וואס ווערן דערמאנט אין ספר דברים, וואס ביידע פון זיי זענען ספרים וואס טוען זאכן, רייט? נאן אוו דעם אר ספרים וואס אונז טראכטן אז א ספר איז געמאכט צו געדענקען, ביידע פון זיי זענען ספרים וואס מאכן מעדזשיק, דעי העוו עקטיוו ספרים, וויטש אדער טו ספרים אר מענטשענד אין ספר דברים, ביסיידס פאר ספר התורה, עקשעלי וואן איז נאט אין דברים, ס'איז אין במדבר. וואס? דעטס אין ספר במדבר, איי טאלד יו, ספר מלחמות השם, באט דעטס דזשאסט א בוק. דעטס נאט א גוד עקזעמפל. באט די בעסערע עקזעמפל איז די ספר וואס מ'שרייבט פאר א סוטה. וכתב לה את עולת, פארוואס שרייבט מען עס? וואס זיי האבן כדי מען נאך לייגט אריין די וואסער איז א גאנצע מצב אבער די שרייבן איז פארט פון קבלת השבועה רייט אויף דעם שווערט זי אם שטית תחת אישך ואם לא שטית דאס איז פארט פון מאכן א אלה פון א שבועה מיט א ברית מען שרייבט אויף דעם ספר די קללות יא און נישטא אגעין די תנאים רעדן רעדן פונקטליך וועלכע פארט מען שרייבט באט מען שרייבט דאס און ס'איז פארט פון די מצב אזוי ווי די אידן האבן געשריבן די תוכחה אויף דעם ספר און מען האט עס מקבל געווען. זעלבע זאך, און ס'דא אויך ספר כריתות, א ספר וואס מאכט א גט, דעטס אנאדער ספר דעט סעיז אין ספר דברים, און איטס א ספר וואס ליסט זיכער, ניין ניין, זיכער לויט ווי לויט ווי די גמרא לערנט, ס'מאכט די גט, איטס נאט א בוק דעט טעלס די סטארי אוו די גט, אוו די דיווארס, רייט? איטס די בוק דעט מעיקס די דיווארס. און אלסא אויב מ'זאגט ס'איז א פארט פון דעם אז ס'זאל זיך האלטן, היינט פירט מען זיך נישט אז ס'זאל זיך האלטן בכלל, באט לעטס סעי אויב איז א פארט אז ס'זאל זיך האלטן, איז עס פשט אז מארגן וועט ער קומען און זאגן לא גירשתני, יא? אה, כ'האב ביי דיך א בוק, ווייזט דיך אז. גירשתני, דאס איז אזוי ווי מ'לערנט אין די גמרא כסדר, איטס א פרוף דעט די קנין העפענד, איטס נאט א סטארי וואס מ'דארף קענען גוט געדענקען די היסטאריע, רייט? און ממילא איז פשוט בעיני אז די ספר התורה וואס די תורה רעדט וועגן א גאנצע צייט אין ספר דברים, איז נישט פשט די ספר שולחן ערוך וואס א איד דארף זיך פירן, ס'איז פשט, ס'איז אויך יענץ ווייל דעטס פארט אוו די קאנדישאנס אוו די ברית, באט די פראבלעם וואס משה רבינו האט מורא מ'גייט פארגעסן, איז נישט מ'גייט פארגעסן וועלכע וועלכע זייט צו עפענען די ספר אדער עפעס אזוי, איך ווייס נישט אויב ער קעירט בכלל וועגן דעם, אגעין. געוויסע זאכן קערט ער, געוויסע זאכן נישט, דעטס א דיפרענט דיסקאשען. באט וואס ער זאגט, מ'גייט פארגעסן די ברית, מ'גייט פארגעסן די גאנצע איידיע. פאר דעם גייט מען שרייבן, מ'גייט האלטן די ספר תורה אין די עזרה, עס זאל זיין אלעמאל די ספר תורה, און אזוי ווייטער. און אזוי, וענתה, אזוי ווי ער זאגט, גייט זיין, דאס איז די עד, און ס'איז פשוט, ווער ס'קוקט אריין אין די חומש, איי טינק איי בראט סאם אוו דאוז פסוקים אין וואן אוו דאוז בוקס, ס'איז פשוט ווער ס'קוקט אריין אין די חומש, אז די עד וואס משה רבינו זאגט איז, אויף דעם עדות, אזוי שטייט ווייטער כי אנכי, די נעקסטע פסוק איז כי אנכי ידעתי את מריך ואת ערפך הקשה, הן בעודני חי עמכם ממרים הייתם לה' ואף כי אחרי מות, אז וועט ענק גיין שטארבן, און גיין מורד זיין, מילא גייט זיין די תורה בצד ארון ברית בך לעד, די תורה גייט מעיד זיין אז ס'איז געווען אזא, אז מ'האט מקבל געווען דעם ברית. דאס איז די עדות. וואס הייסט מעיד זיין? איי דאנט נאו וויטש וואן יו וואנט. ריעד איט בעטער. די ווארנינג אדער די עווידענס? וועל די ווארנינג שטייט אין די אין די בוק, אבער די די עיקר איז די איך מיין אז די איף יו ריעלי וואנט טו ריעד א אינגליש ווארד פאר די עד העיר, ענד איט שעל בי פאר א מאניומענט. די ווארד די בעסט ווארד אין אינגליש איז מאניומענט. וואס איז די מוזט מאכן א מאניומענט כדי געדענקן אז ס'איז דא אזא זאך אז ס'איז געווען אזא מענטש. אז ס'איז דא אזא תורה, אז ס'איז דא אזא, אז ס'איז דא אזא ברית און אזוי ווייטער. אין א געוויסע וועג אפילו איך גיי. סאו וויאזוי פארענטפערסטו יעצט אז די וויכטיגע זאכן שטייען נישט דארט? ווייל ס'איז נישט געמאכט מ'זאל געדענקען די וויכטיגע זאכן, ס'איז געמאכט מ'זאל געדענקען אז ס'איז דא א ברית, ס'איז. ס'איז צו געדענקען די חלות שבועה, די חלות ברית וואס איז געווען. און דאס איז די טייטש פון די עדות. ס'איז נאר ביי די וועי, מאוסט, די טינג דעט סעיז, איך קען דיך נישט זאגן וועלכע, פארוואס ס'שטייט געוויסע דיטעילס פון הלכות גיטין, דאזענט, איי טינק, איי קענט געט אינטו דיס פאר דיס סעקאנד, באט וואס איך קען דיך יא זאגן וואס שטייט יא, און איף יו ריעד ספר דברים יו סי וואט סעיז טערטי פייוו טיים, וואס שטייט 35 מאל איז די איידיע פון די די דיעל וואס די אייבערשטער האט מיט די אידן. דאס שטייט אסאך מאל. און ביי די וועי אסאך אסאך מצוות זאגט ער עס, שבת איז פארט פון עס, און העלפן הענקה איז פארט פון עס, און אזויפיל זאכן זענען פארט פון עס, און איך ווייס נישט אויב ס'דא וואס עס איז נישט אין אנדערע ווערטער די קשיא פאלס אוועי קאוז די ריזען וויי איט סעיז מצוות צדקה אזוי ווי ס'שטייט לך תהיה צדקה און את וברכתיך וואס איז פארט פון די ברכה וקללה פון די תורה איז נישט פארט פון הלכות צדקה, הלכות צדקה עסט לערנען עקסטער, איך טראכט אז בכלל די, איך האב א אנדערע טעארי וועגן דעם, איך וויל עס נישט זאגן יעצט. איך האלט אז עס איז תורה שבעל פה. די תורה שבכתב איז נאר די ברית. די אלע זאכן וויאזוי מען טוט זיי, אלל אוו דעם אר תורה שבעל פה. איווען די, גראדע אפאר פון זיי קען מען טרעפן וואס מרומז אין די כתב, איט דאזענט מעיק עני דיפרענס. ענד מילא, וואס איך טראכט איז אז דאס איז די דיעל פון די תורה וואס משה רבינו האט געשריבן, און דאס איז די טייטש דלא כרמב"ם, איך בין גאנץ זיכער אז ווען די רמב"ם זאגט לעד מיינט ער אזוי ווי ער ברענגט די מדרש, און איך אויך האב נישט געזען די מדרש טייטשט בפירוש אזוי אבער די מדרש איז מכללא משמע אז ער לערנט אזוי, אז די איידיע פון די ספר תורה אזוי ווי מ'לערנט אין די גמרא אז ס'איז געווען א ספר העזרה און די ספר העזרה איז די מעסטער קאפי רייט? דארט, אפשר נישט די מעסטער, ס'איז ממש די תורה וואס משה רבינו האט אליינס געשריבן רייט? דעטס די ארידזשינעל תורה, די מערסטע אוטענטיש, און ווער ס'האט געהאט א ספק וואס שטייט אין די תורה, יא, אדער אמאל אפשר בדווקא, אפשר במזיד, אפשר מעיבי סאמאן טשעינדזשד איט במזיד, גייט מען דארט וקמת ועלית, און מען טשעקט וואס שטייט אין משה רבינו'ס תורה אין די ארון, און אזוי מיין איך טייטשט די רמב"ם די עדות, אזוי שטייט טייטשט די מדרש, אפאר מדרשים וואס לערנען אזוי, אז די עדות איז דאס, אבער דאס איז נישט וואס שטייט אין די חומש, אין חומש איז די עדות זיכער, אזוי ווי העדותי בכם את השמים והארץ, אזוי ווי וענתה השירה הזאת לפניו לעד, אזוי ווי די אלע מאל וואס שטייט אין משנה תורה די ענין פון עדות, עקשעלי אזוי ווי די לוחות עדות, רימעמבער דעט דיס תורה איז בעיסיקלי א עקספענדעד ווערזשען אוו די לוחות, רייט? האו די לוחות קאלד? אונז האבן גערעדט אמאל וועגן די לוחות דא? וואס זענען די לוחות פאר? אונז האבן גערעדט אמאל א שיעור פארוואס איז דא עשרת הדיברות, אסאך מענטשן זאגן דאס איז די מעין מצוות, נאנסענס, דעטס נאט די מעין מצוות, דאס איז די מעין ברית, הייסט לוחות העדות אין ספר אין ספר שמות הייסט לוחות העדות אין ספר דברים הייסט לוחות הברית, סעים איידיע רייט? עדות אויף די ברית רייט? דאס זענען לוחות וואס שטייט אין דעם שטייט די ברית און נעבן דעם איז דא א עקספענדעד ווערזשען פון די ברית שטייט נאך דיטעילס דערפון דאס איז די תורת הברית תורת די תורה וואס איז לעד. און דיס איז די איידיע אוו תורה שבכתב, סאו די האול מעלה אוו כתב איז נאט אבאוט די קאנטענט, איטס אבאוט דיס חלות כריתות דזשאסט לייק דער איז א, אין די סעים וועי אין וויטש כדי צו מאכן א ברית דארף מען נעמען בהמות און זיי שניידן ביי די ברית בין הבשרים וואס פעלט עס אויס, וואט דאס איט דו? איטס א סערטען ריעליטי, איט גיווס איט א סערטען קאנקריטנעס, איט גיווס איט א סערטען רימעמברענס, איט גיווס איט א סערטען, מען מאכט א מאניומענט, זאל זיך, יא יא, ס'מאכט א מאניומענט, זאלסט געדענקען לימים רבים, אלל אוו דיס טינגס, באט די מעמארי איז נישט פאר די לאוס, די מעמארי איז פאר דעם אז ס'איז דא אזא ברית, עקזעקטלי. ס'שטימט זייער גוט מיט די מלכים דארט. וועגן דעם, איך האב געטראכט היינט, נישט ס'שטימט נישט אזוי גוט, פאר דעם. ניין אבער אייביג דארף, פארוואס האבן זיי געוויינט? וואס הייסט זיי האבן געוויינט? זיי האבן אויסגעפונען, שכוח. יא יא, אוודאי. זיי האבן אויסגעפונען פשט אז אה, איך האב א פראבלעם, איך האב געמאכט א אלטע קאנטראקט, א בראקען קאנטראקט. אוו קאורס, אוו קאורס, דערס, אוו קאורס, דערס א פיו דיטעילס דעט דעי, איט סעיז דעט דעי רימעמבער דעם, טאהש מאכט א במה, מ'מאכט פסח, דיז אר ממש איינצעלנע מצוות, באט איט וואזענט אבאוט אבאוט הלכות, אוו קאורס. אבער דאס ווייזט אז ס'מיינט איך האב נישט געכאפט, איך האב א קאנטראקט, איך האב א פראבלעם, איך קען מיך נישט גיין חתונה מיט יעדע איינע, איי האוו אלרעדי אויסגעפונען מיין לעבן. אוו קאורס, עקזעקטלי, איטס לייק, עקזעקטלי, איטס לייק סאמאן, די סטארי אוו פיינדינג די ספר תורה איז נאט לייק די אלל די, עוועריוואן אסומס ענד דעטס די האול קאנטראווערסי, דיד דעי נאו דעט יו האוו טו מעיק א סוכה, אדער יא אדער ניין, איט מעיקס נאו דיפרענס, וואט די פוינט איז דעט דעי פארגאט, אזוי ווי איינער, זי געמיינט אז זי שוין שוין גע'גט, ביז דערווייל אזוי ווי שיינע וואס איז קוים שוין קיין גט, די כתובה איז נאך נאך בתוקף, עס איז נאך דארט, מ'איז געגאנגען אין בית המקדש, רימעמבער דעט דעי פאונד איט אין די בית המקדש, דיס איז עקזעקטלי וואט די פסוק איז סעינג, דארט איז די סעיף ווי מ'האלט די כתובה, די קאנטראקט וואס זאגט אז עס איז איטס סטיל אלייוו, און עס שטייט און עס איז דא, מ'דארף זיך מ'דארף פאלגן, מ'דארף מקיים זיין די תנאי הברית, דעטס דעטס די איידיע אוו די ספר תורה שבכתב. היוצא לנו. ווייל זיי האבן פארגעסן די ברית, מען האט פארגעסן, מען קען פאר, דאס איז דאך וואס משה רבינו האט געזאגט, מען גייט עס פארגעסן, מען קען עס פארגעסן, די פוינט איז נישט צו זיי האבן פארגעסן, דעי נעווער הערד אוו איט, ער האט געטראכט אז עס איז נישט בתוקף. איטס דיפרענט, איטס א דיפרענט קוועשן, ס'איז די זעלבע, ס'איז די רייט קוועשן באט ס'איז א דיפרענט קוועשן. ענד ממילא היוצא לי מזה אז כל ספר התורה שבכתב איז מצד הברית, פאר דעם, למשל אסאך חסידישע רעבעס זאגן אז שמחת תורה טאנצט מען פארמאכטע תורות, יא? ענד פיפל טינק דעט איטס דערס א לאט אוו תורות אבאוט דיס באט די פשט לויט מיך איז פשוט מ'דארף קיינמאל נישט עפענען די תורה אפילו עגעין וואנס אין סעווען יערס איז ענאף. וואנס אין, יא יא, וואנס אין סעווען, דעטס אלסא פאר דיפרענט ריזענס, וואנס אין סעווען יערס, וואנס אין סעווען יערס איטס אינאף טו, מען ליינט עס און מען רעדט וועגן דעם, זייער פיין, לערנען איז א אנדערע שמועס, די תורה איז נישט געמאכט אויף צו לערנען, עס איז געמאכט צו זיין, פאר דעם שרייבן עס נאך אויף קלף מיט די אלע אלטע דיטעילס, זאלסט וויסן אז עס איז נאך דא א תורה. און דו זאגסט נישט אז דער רמב"ם זאגט דאס. דער רמב"ם זאגט דאס זיכער נישט, עטליעסט אגעין, ווי האוו טו געט אינטו מאר דיטעיל האו הי דאזענט טאלק אבאוט תורה שבכתב א לאט, הי טאלקס מאר אבאוט תורה שבעל פה, און ווי האוו טו נאו וואט הי ריעלי טינקס אבאוט תורה שבכתב, איי טינק דעט דיס איז די איידיע אוו תורה שבכתב, אין אנדערע ווערטער כל ההלכה כולה איז תורה שבעל פה, לפי וואס איך זאג, וואס מ'זאל טוהן איז תורה שבעל פה, תורה שבעל פה פון משה, א חלק איז פון משה א חלק איז דרשות, דעטס א דיפרענט דיסקאשען, באט תורה שבכתב איז נאן אוו דעט. תורה שבכתב, די איידיע, די חלות, די דין של כתב, איז די ברית, די חלות, די עדות פון די דיעל, פון די די גאנצע תורה, פון וואס משה די אייבערשטער האט געמאכט מיט די אידן דעמאלטס, און אפשר וואס ער האט געמאכט ווייטער, און הי קיפס אן מעקינג ניו וואנס, רייט? ביי די וועי, הי קיפס אן מעקינג ניו וואנס, רייט? וויי דאז הי קיפ אן מעקינג ניו וואנס? שוין געמאכט איינס אין פרשת משפטים, געמאכט נאך איינס אין פרשת כי תשא, ער האט געמאכט נאך איינס אפשר אין פרשת מסעי, אפשר האט ער געמאכט נאך איינס אין פרשת וילך, א באנטש אוו דעם, נאך איינס אין הר עיבל, קאז יו האוו טו קיפ אן דואינג איט. קאז איטס די ברית דעט נידס ריפרעשינג, איטס נאט די הלכות וואס מען פארגעסט, הלכות קען מען גיין צום רב און פרעגן וואס וואס די הלכה איז. די טינג דעט פיפל פארגעט אלל די טיים, און דיס איז עקטשעלי העפענס, קיפס אן העפענינג, ווי טאלקט אבאוט דיס ביפאר שבועות, רייט, וואט קיפס אן העפענינג אין תנך, פיפל פארגעט די ברית, נאט דעט דעי פארגעט די הלכות. איף די הלכות אר אימפארטענט אר נאט איז א דיפרענט דיסקאשען. באט די איידיע פון די תורה און פון די שרייבן, און ס'קען זיין מ'דארף שרייבן, אפשר וועגן דעם דארף יעדע איד שרייבן נאכאמאל א תורה, אדער אפשר דארף ער שרייבן זיין אייגענע תורה, איך ווייס נישט. איז אלל ביקאוז אוו דיס. דאס איז לפי דעתי פשט הכי פשוט. זיכער זאגן זיי, איך האב עס אליינס אויסגעטראכט, מיינסט איך טראכט עניטינג עלס אליינס אויס? איך לייג עס צאם. דברים פשוטים. שטייט אין קודם כל אין חומש שטייט דאס. ריעד די חומש נאו, יו וויל סי דעט איט סעיז דיס. איף סאמאן סעיז איט איים שור יו וויל פיינד סאמאן וואס סעיז איט. געווענליך ווען מען גייט גלייך טרעפט מען מענטשן. איי דאנט טינק איטס א קרומע טינג. באט פאר באט פארוואס דארף מען שרייבן א גאנצע תורה פאר דעם? נישט אזוי לאנג די תורה. ניין? רעלאטיוו צו די ארץ ספאוק אבאוט דיס, רעלאטיוו צו די די גמרא, רעלאטיוו צו די משנה. ניין, באט נאך אלץ, א גאנצע תורה פאר פאר א מאניומענט? קאז איט סעיז סיקס טיימס, יו האוו טו רימעמבער דיס איז קאז ווי קיפ אן טרייאינג איט אגעין. טראכט אריין, אזוי ווי רוב מענטשן וואס לערנען נישט. אויך ווי גרעסער ס'ווערט. אה, איי וואנטעד טו סעי דיס, איי וואנטעד טו סעי דיס, כ'האב געלערנט, אזוי כ'האב געלערנט היינט אין בבא בתרא, כ'האב געלערנט קוק די סוגיא פון פון דאס האב איך געוואלט, איי וואנטעד טו סעי סאמטינג מאר סיריעס אבאוט דיס אפענע ספר תורה פארמאכטע ספר תורה. אין בבא בתרא לערנט די סוגיא פון די פון די תורה, פון די אור, פון די אלל דעי טאלקס אבאוט אלל דיס טינגס אווער דער, אין די ערשטע פרק, ענד אווער דער איט סעיס סאמטינג לייק דיס, זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'דא א הלכות עשיית ספר תורה, רייט, וויאזוי מאכט מען א ספר תורה, נישט נאר וויאזוי מ'שרייבט עס, נאר וויאזוי מ'לייגט עס צאם. סאו די הלכה פון למשל א מגילה מאכט מען איין עמוד, תנך מאכט מען איין עמוד, די תורה, די חומש, איז דא א דין אז מען מאכט צוויי עמודים, רייט, לייק יו לוק אין ארון קודש, אין אדער ווארדס די ספר תורה איז אלוועיס אפען, רייט, ביקאוז א סקראול, יו ראול איט אפ און דען איטס אלוועיס ביי די ביגינינג, רייט, דעטס א קלאוזד סקראול, ווען יו אפען איט, א ספר תורה לייגט מען שוין א עמוד פון ביידע זייטן, אזוי ווי ס'איז די חומש, די ספר תורה אין אונזער שול איז יעצט ביי פרשת שופטים, וואטעווער כי תצא, סאו איטס אלוועיס אפען טעקניקלי, וויר אלוועיס אין די מידל, רייט. דאס איז די אפענע תורה. דאס איז די הלכה פון די תורה אין שול, אז ס'איז אלעמאל אפן, רייט? ס'האט א פלאץ, איטס נאט א סקראול, טו קלאוז א סקראול מיענס טו ראול איט אפ. מגילת ניין. נאו, מגילת אסתר, נביאים וכתובים שרייבט מען נישט אזוי, מ'שרייבט עס מיט איין עמוד. ווי דאנט העוו א עמוד, מאסט פיפל דאנט העוו א עמוד, איווען איף יו העוו א עמוד, יו קען העוו וואן. דעטס א נארמאל וועי אוו קיפינג א סקראול, נארמאל אין די אולד לייברעריס דער וואס נאו סקראולס, דיס איז א ווערי וויערד וועי אוו דואינג א סקראול, איטס וויערד, איט דאזענט, נאט א נארמאל טינג. אז וואס? ס'מאכן אסאך. ס'דא קאו, היינט אונז זענען נישט צוגעוואוינט צו סקראול טעקנאלעדזשי רייט, ווי יוז קאודעקס, באט אין די סקראולס געט ראולד אפ, וואנס, נאט טווייס, נאט דיס דאבל, די סימבאל אוו דיס אידישע סימבאל אוו לייק א טו סקראול תורה, איטס וויערד, ס'איז יוזפול אין שול אז מ'זאל נישט קענען מישן, דארפן מישן יעדע וואך, איך פארשטיי פארוואס ס'איז יוזפול, אבער ס'איז א הלכה, לייק איט סעיז אין די גמרא, יו העוו טו דו איט לייק דיס. ניין ניין, איין מינוט, איך קום שוין צו. און די הלכה איז אז מ'דארף מאכן צוויי עמודים. ענד איי אנדערסטענד דעט די איידיע איז אזוי ווי דו זאגסט אז נישט דארף מען יעדע וואך מישן, אפשר דארף מען, ס'איז אין אנדערע ווערטער די תורה דאס איז די תורה וואס מען לערנט, ס'איז אינמיטן, איטס ריעלי טעקניקלי אפען, די סקראול איז אלוועיס אפען סאמוועיר. אבער זאגט די גמרא, עטליסט לויט איין צד אין די סוגיא, אז די תורה וואס מ'האט געהאלטן אין די אין די ארון איז נישט געווען אזוי, יענע תורה איז געווען פארמאכט, די אנלי תורה דעט העד אנלי וואן עמוד. אזוי שטייט ווי אין? אזוי שטייט אין מסכת בבא בתרא. יא. עגעין מעיבי איטס אנלי וואן, וואט? ס'איז נישט געווען ווי די הלכה דארף זיין? ווייל ס'פיט נישט. ניין, די גמרא קומט אויס די חשבון אז ס'פיט נישט, סאו ס'מוז זיין אז דעמאלט דארט איז נישט געווען. ניין, די תירוץ איז זייער גוט. אוער תורה אין שול איז פאר לערנינג, מ'דארף לערנען, מ'דארף לייענען יעדע וואך. יענע תורה איז נישט פאר לערנען, ס'איז פאר זיין. פאר זיין קען עס זיין פארמאכט, בעסער אז ס'איז פארמאכט, אפשר איינמאל אין זיבן יאר מאכט מען עס אויף, שטייט אפשר די כהן גדול יום כיפור פלעגט לייענען דערפון, וואטעווער, מאכט זיך אמאל געליינט, אבער געווענטליך איז עס פארמאכט. סאו דעטס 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 די ריעל פארמאכטע תורה, די תורה ווען אונז טאנצן ספר תורה מיט די שמחת תורה מיט פארמאכטע תורה איז נאט ריעלי קארעקט, ווי דענסינג וויט א תורה אפען טו וזאת הברכה, אר וואטעווער, געווענטליך מען ראולט עס פאר די לאנג ערגעץ אפן. ס'איז פארמאכט מיט א מאנטל, באט ס'איז ערגעץ אפן. באט יענע תורה איז געווען עכטע פארמאכטע תורה. יענע תורה איז געווען אז ס'זאל זיין, מ'דארף עס נישט לייענען בכלל. שוין. פשוט איך מיין אז ס'איז פשט, נישט חסידיש. זייער גוט. איך דאכט אויב ס'שטימט יעצט בעסער מיט די מעשה פון.